fatu, pea aʻu mai ki he taʻu ni, ko hono ono hokohoko ʻaki eni ʻa hono fakahoko ʻe he ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa ʻa e peau tautau toko fitu ko ē. ʻOku toe makehe muʻa ko eni ʻo makatuʻunga fakamaile kuo aʻusia ʻe he ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa, he kuo fai hono vakiʻi he hisitōlia, he mahino ʻoku hoko he taʻu ni ʻa e taʻu 100 ʻo e ʻakapulu ʻi he fonua ni. Pea fakafetaʻi, naʻe ʻi ai e kakai ʻo e koloʻeiki naʻa nau muiaki ʻa e maʻimoa ni mei he kamataʻanga. Pea kuo hoko ai ʻa e ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa ke kātoa, māhanga, kōmiti ʻakapulu. ʻOku fakafetaʻi koa ʻa e motuʻa ni, ʻAtua, ʻa mai mo e fatongia ni, pea ʻoku mau lau fakafetaʻi mautolu. Langa e ngāue ko eni. Pea mei he Sopo Tāufaʻāhau, pea hiki mai he 2015, tokua ke toe huke ai ʻa e malaʻe vaʻinga Halaano. Pea tarea ia ki he aʻusia kuo aʻu ki ai ʻa e tuʻunga mātuʻa ni kae pehē ki he maʻimoa ʻi he koloʻeiki, ʻoku moʻoni e lea ʻa e Kāleli ko e ʻEiki. ʻOku mau kei fokotuʻu pē ʻa e ngaahi fisi muʻa ʻo ui. ʻIo. Pea he ʻikai ke ʻo e maʻimoa ni fakafoʻituitui, ʻoku ou tui ʻoku ʻuhinga ia e kaveinga ko ē. ʻOku fakamālō lahi atu, pea hangē pē ko e lotu, tau fakafetaʻi kotoa ʻi heʻetau aʻusia kuo lālāla natula ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni ke kamata ʻa e feʻauhi ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō atu ngaahi kau palesiteni kae ʻumaʻā e pule ʻo e ngaahi timi ʻakapulu kotoa, ʻa ia kuo aʻu ko e timi ʻe 56, pea he ʻikai ke tau lava atu. ʻIkai. Ko e feʻauhi lahi taha toko fitu eni kuo aʻusia ʻi he talu hono kamata, ʻa ia ko hono ono ia. Pea tā pea ngali pea mau fakafetaʻi ai hoʻomou kau mai ke tau kātoangaʻi ʻa e feʻauhi ko eni, kae pehē ki he maʻalali ʻo e taʻu 100 ʻo e ʻakapulu ʻa e Sia ko Veiongo. ʻOku ou ʻofa lahi atu siʻi kau faiako mo e kau kapiteni kae ʻumaʻā kimoutolu ʻa e kau fānau vaʻinga ʻoku ʻamanaki ke tau kamata e feʻauhi ko eni. Fakatauange pē ke kei hoko e melino ke ne nofoʻia kitautolu. Ko eni, pea hanga atu ke fakaʻosi ʻi he Tokonaki kahaʻu. ʻOku ou tui, ko e ngaahi poupou kotoa ʻoku mou fai mai ʻi he kakai ʻo Kolomotuʻa, mo kimoutolu kotoa e ngaahi timi, ʻoku hoko ia ko e faikau atu, pea ʻoku langa hake ʻaki e maʻimoa ni, kae pehē ki he fiefia e tuʻunga finemātuʻa mo e mātuʻa ʻoku fai fatongia mei he ʻakapulu ʻa e Sia ko Veiongo. Fakatauange pē, pea lau pē he motuʻa ni, ʻoku fakafofongaʻi atu e Taʻahine Pataloni, Pilinisesi Mele Siuʻilikutapu Kalaniuvalu Fotofili, ʻi hono fakaava ʻo e feʻauhi ʻakapulu tautau toko fitu ʻa Kolomotuʻa ʻi he taʻu 2021. Leveleva noa. Mālō, mālō lahi atu Tēvita ʻi he lava e lea talitali ʻo e pongipongi ko ē, mo e lea māfana taʻe feʻauhi. Kuo ʻosi ono eni pea mei he hiva, pea ko e taimi eni ke tau kamata ai. Pea ko e vaʻinga ʻuluaki, ko e Pāpeliane pea mo Lavengamālie. Pea hoko ki ai ʻa Ngeleʻia pea mo Tokoa, Nukunuku pea mo e ʻEsi ʻo Sālote, pea hokohoko ai pē ʻetau ngaahi vaʻinga. Mahalo kuo ʻosi ʻoatu pē homou timi, ʻa ʻetau polokalama ki homou ngaahi timi. Ko e maʻu pē ʻetau vaʻinga kamata, pea mou haʻu leva ki loto ka tau kamata. Mahuʻinga ke ʻomai homou master list, pea pehē ki he team list. Ko e maʻu ʻetau kau fakamaau ki loto. Kamata ʻaki ʻa e timi ʻa Papeliane, pea pehē ki he timi ʻa Lavengamālie. Kole atu ai pē ki he timi ua, Ngeleʻia pea mo Tokoa, ko e ʻosi 16 pē pea mei he 9, mou hoko mai. Vave pē ʻaupito pē taimi. Mou pasipasi mai e timi Papeliane, Toa ko Maʻafu ia. Mix fakataha pē heni e tamaiki pea mei Toa ko Maʻafu, pea ko ʻetau fānau pea mei Fisi, fakakakato mai ʻa e timi ko eni. ʻI he pongipongi ni, tau fiefia ke talitali lelei ʻa Sēfita ʻAlofi, ko e tamaioʻeiki ko eni, ko ia te ne kamataʻi ʻa hono ʻakahi ʻetau pulu kamata ʻo ʻetau vaʻinga ʻi he ʻA ia ko e tamaioʻeiki ko eni ʻoku ʻutua ʻi he audition. He ko e faʻahinga mahaki pē ʻoku tau ʻiloʻi ʻoku ʻikai ke kakato ʻa e anga e sino. Tau fakafetaʻi ko ia ko e māhina ko eni ʻoku fakamahuʻingaʻi ai ʻa kinautolu ʻoku ʻutua ʻi he faʻahinga mahaki ko eni. Pea tau fiefia ke talitali lelei ʻa Sēfita. Tau fiefia ke talitali lelei ʻa Sēfita, ko ia ke ne kamataʻi hono ʻakahi ʻetau pulu kamata, kae toki kamata ʻetau vaʻinga. Mālō. Fakamālō lahi kia Sēfita, ʻakahi e pongipongi, ke kamata ʻaki ʻetau polokalama he ʻaho tautau toko fitu ʻa Kolomotuʻa. ʻOku tōmui mai e timi ʻa Lavengamālie, pea maʻu ʻe Pāpeliane poini, ka ko ʻetau vaʻinga hoko, ko Neleia pea mo Tokoa, ʻi he ʻosi 16 pea mei he 9. ʻOku fakaʻamu pē kuo mou mateuteu mai, vave pē taimi. Tuku mai hoʻomou master list, pea pehē ki hoʻomou team list ki he vaʻinga, ki he tēpile ko eni, ke fakakata e ngaahi fatongia ko ia. ʻOsi 12 eni pea mei he 9, kole atu Neleia mo Tokoa, ko moua ʻoku hoko mai, fakaʻamu pē kuo mou mateuteu mai ki he vaʻinga hoko. Ki a Nukunuku pea mo e ʻEsi ʻo Sāvane, pea kamata leva pea ʻe feʻauhi ʻa e tamai fefine, ko Hihifo ia pea mo Lavaha. Pea hoko ki a Kolomotuʻa pea mo ʻEua, Hau Koula pea mo Tuʻufangapipei, tau hoko atu ai pē. Mālō. Fakamālō ki he timi Pāpeliane, lava fakakakato mai ʻenau timi he pongipongi. Tau hoko atu ki he timi ʻa Keleia pea mo Tofoa. Fakamālō ki he timi Pāpeliane, lava ʻenau fakaʻapaʻapa, lava mo ʻenau warm up. Tau hoko atu ki he ongo timi hoko. Tau fakaʻapaʻapa ki he fakamaau. Koeʻuhi ko ʻetau vaʻinga ʻe 30 ʻe fai ʻi he ʻaho ni, pea mahuʻinga ʻaupito ʻetau tauhi ki he taimi. Ka ʻikai ke tau koʻulia he, ka ko e fakaʻamu, ko e vave taha, maau pē hoʻomou ngaahi timi, pea mou ō ki loto, ke hokohoko atu ʻetau vaʻinga. Fakaongo atu ki Keleia pea mo Tofoa, tau fakaongo pē ki he taimi fakamaau, ko ʻene puhi pē ʻa e meʻa ʻi he fakamaau, pea mou meʻa mai ki loto. Hoko atu ai ʻa Tukutuku pea mo e ʻEsi ʻo Sālote. Pea hoko ki ai ʻa e tamai fefine, Hihifo pea mo Lavaha. Kātaki ongo kapiteni, Keleia pea mo Tofoa, mou lava mai ki he tēpile pea mo team list, pea ke ʻomi ke fai e toss, kae kamata ʻa hoʻomou vaʻinga. Lava mai ki he ongo kapiteni ʻa Keleia pea mo Tofoa, mou lava mai pea mo team list, ke fakahoko ʻa e toss. Kole atu ki he ongo timi, ko e ʻosi 17 eni pea mei he 9, kole atu ke mou ōmi leva ki loto, kae kamata hoʻomou vaʻinga. Kole ke tau tulituli pē ki heʻetau taimi. Meleia pea mo Tofoa, mou meʻa mai ki loto he taimi ni, kae kamata ʻetau vaʻinga. ʻOsi ʻa Meleia pea mo Tofoa ʻe hoko ʻa Nukunuku pea mo e ʻEsi ʻo Sālote. Fakaongo atu ki he kau kapiteni, ko e mālōlō e vaʻinga ʻoku lele, ke mou lava mai muʻa ki heni ke fai e tofu ʻa e feituʻu pea mo e taimi ke mou kick off pea mei ai. Kau atu pē Meleia pea mo Tofoa, ko e fakamaau eni kuo meʻa hake ki loto, kae kamata ʻa ʻetau vaʻinga fika ua ʻo e ʻaho ni. Kātaki, ʻomi pē pea mo ʻetau timi, tuku mai ki he tēpile. Mālō. Toki mai e timi ʻa Tofoa, fiefia ke maʻu e fānau, mālō Tofoa. Mālō, kuo maʻu ʻa Tofoa pea mo Meleia ʻi loto. Kole atu ki he ngaahi timi, tō mai ki loto pea mou haʻu mo e ngaahi timi, pea mau ʻopo ki he mālō. Meleia, kātaki ke maʻu homou team list ke tuku mai ki he tēpile. Feʻauhi ʻo e 2021, fakahoko ia ʻi he timi ʻa Tofoa. Ko e fika nima Tofoa ko Tematio Tufunga. Ko e fakahoko ʻe Tofoa ʻenau tataʻo fika ua. Kole atu ki he ngaahi timi ke faingofua hono fakahoko atu ʻa e hingoa ʻo kinautolu ʻoku fakahoko e tataʻo, ke hiki pē muʻa ʻa e team list, fakatatau ki he fika hoku palani ka e faingofua, ke mau ui ʻa e ʻalu foki he ʻea ʻetau feʻauhi, ka nongo mai ʻa māmani kātoa mo fakahoko hoku ngaahi tataʻo. ʻE ʻilo naʻa fili ai pē kimoutolu mei Pilitānia ʻi he timi toko fitu ʻoku teuteu ko ē ki he feʻauhi qualify ki he ʻOlimipiki. ʻIo. ʻEi. Ē. ʻIo. Ko e mālōlō ia ʻetau kaina fika ua, Tokoa pea mo Meleʻia. ʻAlu atu pē ki he ongo timi hoko, Nukunuku pea mo e ʻEiki ʻo Tāufi. Ko e fakaʻamu, ko e Se pē kau tohi ki he talangi ki he ka kia. Vaʻinga ko eni, kuo mou ʻi hopo atu e tafaʻaki. Kole ki he ongo kapiteni, Nukunuku pea mo e ʻEiki ʻo Tāufi, kapau te mou lava mai ki he tosi he taimi ni, ko e taʻitaha ia, pea mo toki tōtō mai ai pē he taimi ni he vaʻinga lolotonga. Tofoa, ʻOtua Kolona, ʻOtua Puaka. Tau atu pē ʻetau tau hoko, pea mo Tukunoki, pea mo e, pea tau hoko atu pē mai ʻi he vai, ʻa ʻetau fānau fefine, ʻi Hifo pea mo Papa, hoko ko Tukunoki pea mo e, hau ko Ua pea mo Kuma. Fakamanatu atu pē ngaahi timi, ko e ngaahi timi iiki, tuku mai ki he tēpile. Pea pehē pē ki he fetongi ke fou mai pē ʻi he tēpile ko eni, ka ke toki hū ki loto. Fakaʻamu pē foki ki he ngaahi timi pea mo e kau poupou. ʻOku sponsor ʻe he PCC ʻetau feʻauhi. Ko e 10,000 ki he timi manakoa taha. Ka ko e timi manakoa taha ʻoku fakalele hangē ko e kava ʻaisolo, ko hoʻo vouti lahi taha. Ko e timi ko ē ʻe vouti lahi taha ko ē ki ai, ko nautolu ia te nau maʻu ʻa e pale ko e timi manakoa. Pea ʻoku ʻi ai pē pea mo e toe kinasi ki he vouti kotoa pē ʻe ʻave ki hoʻo timi. Tau fakatokangaʻi atu mo ʻai atu kimoutolu. ʻOku ou tui ko e faingamālie eni ke mou kau pē mo moutolu he ikuna ʻetau feʻauhi. 10,000 ia ki he timi manakoa taha. Kuo ʻosi kamata ʻa e vouti ko ia, pea ko e ngaahi fika hoʻomou timi, ʻoku ʻosi tuku atu pē mo ia. Vave pē ʻosi e vaʻinga ko eni, fakaʻamu atu pē ki he ongo timi hoko, ʻe mou mateuteu mai ʻi heʻetau vaʻinga hoko. Mālō. Tatau ʻa e fika ʻuluaki ʻa Niʻihi, fakahoko ia ʻe he fika 4, ʻe Savieti, Manu Savieti. Ko e ʻasahi ia ʻo Manu Savieti. Mālō. Mānava ʻetau faiʻanga ʻuluaki ʻi he ʻaho ni. Ikuna ia ʻe Tokoa, ʻi heʻena vaʻinga pea mo ia. Tau hoko mai pē ki he vaʻinga hoko, Nukunuku pea mo Tesi ʻo Sālote. ʻE vakai mo Tiki. ʻO lava mai leva ki loto. Hoko atu ʻetau vaʻinga. Pasipasi mai ke tau hoko timi hoko. Tesi ʻo Sālote ia pea mei Holonga Vavaʻu, pea pehē ki he timi ʻa Nukunuku. Nofo e taha kotoa fakaʻamu ke nau malaki malaʻe teufaiva. Holonga Vavaʻu, kuo nau tā malaki ʻa teufaiva ʻi he pongipongi. Ua taha ia mai ʻa ko eni, fakahoko ia ʻe he timi ʻa Tesi ʻo Sālote. Ua, ua. Taki ai ʻa Tesi ʻo Sālote, 5 ki he 0. Tau hoko ki he vaʻinga ko eni, tau hoko atu ki he vaʻinga ʻetau fānau fefine. Kole atu ki Hihifo pea mo Lapaha, ʻo moua hoko mai. Mālō. Tau fika ʻuluaki ʻa e timi ʻa Nukunuku. Siaosi Tuʻinavai. Takafaʻahi Avala, ko e kai 5 ki he 5. Lava kovi ki he timi fefine, ʻa Hihifo pea mo Lapaha, kātaki tuku mai hono kīfisi ki he tēpile, kae moʻua ai hono ui atu kimoutolu ʻi he tau vaʻa. Ko e tatau fika 2 ia ʻa Nukunuku. Mālōlō ia ʻetau ʻEiki Sālote pea mo Nukunuku. Ora. Fakamanatu atu ki he vaʻinga hoko, Hihifo, pea pehē ki Lapaha, tuku mai hoʻomou kīfisi, pea ka kau kapiteni ke tosi, ko e lava. Mālō e vaʻinga ko eni lolotonga taki ʻa Nukunuku, ko e 12 ki he 5. Ko e fakaʻamu atu pē ki he ngaahi timi, ko ʻene lea atu pē ko ē ʻa e kamata mei tuʻa, ko e kamata ia e taimi ko ē ki ai. Lava ke tina i pō, mapa, tuku mai mo timi. Ia lava mai pē mo kapiteni ke fakahoko mai tosi ʻi homo vanta. Lava e vaʻinga ʻa Nukunuku pea mo e ʻEiki Sālote, kau hoko atu ki Hifo pea mo Lapaha, Tamai Pesine, Kolomotuʻa pea mo ʻEua, Ngahau Kouka, Kupahale. Ko e fakahoko ʻe Nukunuku ʻenau tataʻo hono tolu. ʻI he taimi ni foki ʻoku lolotonga kau toko ono pē ʻa Nukunuku. Ko e yellow card hono ua ia ʻa e fika 21, pea red card ia ʻi he vaʻinga ko ē. Kātaki e timi ʻa Lapaha. Maʻu pē hoʻomou timi, pea tuku mai. Lava e kakai 12 ʻa Vavaʻu. Vave pē ʻa e taimi, toe miniti ʻe 1. ʻIa hala, 19 ki he 10. Mālō. Ikuna ia ʻe Tukunuku, ʻa e 17 ki he 10. Tau hoko atu ki he ongo timi hoko. Ko e fuofua maʻinga eni ʻetau fānau fefine, ʻoku heiva ai ʻa e timi ʻa Hihifo, pea pehē ki Lapaha. Kātaki e ongo timi, ʻoku maʻu pē ʻo hū mai ia ki loto ʻo e taimi. Kātaki Hihifo mo Lapaha, maʻu pē ʻo hū mai ia ki he taimi. Lapaha, ʻoku maʻu pē ka mou lava mai, ʻomai ka mou timi. ʻOsi ko e vaʻinga ko eni ʻoku hoko atu ki he timi ʻa Kolomotuʻa, naʻa vaʻinga naua pea mo e timi ʻa ʻEua. Pea hoko atu ʻa e Hau Koula, pea mo Fumalupe. ʻOku toe pē ngaahi timi, mou fanongo pē ki he hokohoko ʻetau vaʻinga, mou maʻu mai, kae vave ʻetau hokohoko atu. ʻa e faitau, fakapoʻuli. ʻEne mai. Fēfē ena. Sai ena. ʻEne mai. Ko e timi, kau e timi ʻa Lapanga, ʻi he ngaahi timi foʻou, nau kau mai ki he feʻauhi ʻa e fānau fefine. Fēfē ena. Tau kei ʻi ai pē ki hona lomu ia Tonga. Ko e timi ʻa Lapanga, ʻoku ui ia ko e Regina Team. Timi ia ʻa e kakai fefine ʻa Lapanga, ʻoku ui ia ko e Regina. fefine ko ē ʻoku nau fie kau ki he feʻauhi ʻo e lau veesi lauloto, ke mou muʻa mai, ʻaki e taha ki muʻa ʻi hoʻomou kamata ke lau hoʻomou veesi lauloto. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai pē foki mo e pale makehe ʻi he lau ʻetau veesi lauloto. Ko ia ʻoku ke kau ki he lau veesi lauloto, muʻa mai ki muʻa, lau hoʻomou veesi lauloto, ʻe ʻi heni fakaʻana e faifekau ke fakamaau e lau ko ē. Fakamanatu atu pē foki ki he kau poupou, ʻoku ʻi ai e sponsor ʻa e TCC, fale ʻi he pini mana koa taha, ko e 10,000. ʻA ia, kae fakalele pē ia ʻi he founga ko ē ʻo e kava ʻaitolo, ko e ʻi he fika ʻo e timi. Ko e timi ko ē ʻoku lahi taha ʻenau ngaahi teke. Ko nautolu ia ʻe maʻu e pini mana koa, ko e fale ki ai ko e 10,000. Ka ko e hā e lahi ko ē hoʻomou teke ʻi hoʻomou ngaahi timi, ʻoku foaki pē ʻe he TCC, peseti ʻe 20 ʻo e ngaahi teke ko ia, ko e fale ia ʻo kimoutolu. Ko e lahi taha ko ē hoʻomou poupou ʻi hoʻomou ngaahi timi, ʻe maʻu fale ai pē ʻi he taʻu. Mou kātaki ʻi he hiki mai hoʻomou ngaahi pini veesi, ke hiki mai e fika e falaki pea mo e hingoa. Ke tokoni ia ʻi hono ui atu e ngaahi hingoa ʻoku hū ki loto pea mo hū mai. Hiki mai e fika ko e falaki pea mo e hingoa ʻo e tokotaha ʻoku ne tui ʻa e falaki ko ia. Ko e fika, pea hiki mai e hingoa e faiako. Mālōlō ia e huaʻi ʻetau fānau fefine. ʻI he vahaʻa ʻo Hihifo pea mo e Regina Hili pea mo Lapaha. Lava ki he ngaahi timi ʻoku toe ke hoko mai, ʻe manatuʻi hoʻomou team list ʻe tuku mai ki he tēpile, pea kātaki hiki mai ai e hingoa, pea mo e fika ko e falaki ʻoku ke tui. Faʻahinga hoko he ʻotu ni ko Kolomotuʻa, pea pehē ki he timi ʻa ʻEua. Fakamanatu pē ki he ngaahi timi ko eni, hiki atu pē taimi mei tuʻa, ko e ʻomi ia taimi ke kamata. Kolokotoua pea mo ʻEua, ka ʻoku mou fie kau ki he feʻauhi lau veesi lauloto, ʻoku ʻoatu pē ke mou muʻa mai kimuʻa he ʻosi e kau, ke lau hoʻomou veesi lauloto, ke kau hoʻomou fakamaau. Fakamanatu atu ki he ongo timi hoko, toe pē miniti ʻe 4 e vaʻinga ko eni, mateuteu mai ki he ʻosi pē eni tau hoko atu. ʻAlo, tatau ia hono tolu ʻa Hihifo. Fakaʻamu atu pē kia moutolu ko ē ʻoku kaati engeenga ʻe he fakamaau, ʻoku toki lau ʻo miniti ʻe 2 he taimi ʻoku ke tangutu ai ʻi he sea ko eni ʻi muʻa ʻi he teni. Ko eni kaati engeenga pē ko ē, ko e hā e vave taha, pea ke feinga mai ʻaki ki heni, kae kamata hoʻo miniti ʻe 2. Fakaʻamu atu pē muʻa ki he kau fetongi, kau faiako, ko e kau fetongi, nau muʻa mai ki he tēniti ko eni, ke hiki honau hingoa, pea nau toki hū ki loto. Taʻu ia 64 ʻi Liko. Tā pē mai pē ia ko e Hau ʻi 2024. Kātaki pē Lukina, ko e taimi, ko e pine pē. Fakahoko atu pē ʻa Kolomotuʻa pea mo ʻEua, ʻi he ʻosi e taimi ko eni, moutolu hoko mai. Fakamālō lahi atu ki he timi Regina ʻAlapaha ʻi he fakafofonga ʻuluaki fuofua vaʻinga ʻa e fānau fefine pea ki ʻAlapaha. Kapau pehē kamata, huʻanoa ai e hokohoko atu. ʻI ai e taimi pē ʻoku ʻasi pea mei he fānau ko eni, fakamālō lahi atu. ʻOku lava fakahoko e vaʻinga lelei ko ia ʻi he pongipongi. Pehē pē foki e timi Hau ʻa Hihifo. Kasi mai ko e timi ʻa Kolomotuʻa, vaʻinga kinaua pea mo e timi ʻa ʻEua. Mālō. Ni ka loto ia Kolomotuʻa, hoko mai ki ʻEua. Kātaki ha taha mei he timi ʻa ʻEua, faiako, ʻe ʻoatu muʻa homou timi siʻi hiki fakalelei mai. Mālō ʻEua. Timi iiki kae pakihikihi ʻa ʻEua. Naʻa vaʻinga timi Kolomotuʻa. Ko e lava pē foki e vaʻinga Kolomotuʻa mo ʻEua, ʻoku hoko mai ʻa e Ngahau Koula pea mo Hūfangalupe. Kole atu ki he ongo timi ko ia ke mou mateuteu mai ʻi he ongo vaʻinga hoko. Ko e fakataha ia ʻa e timi ʻa Kolomotuʻa, ko e fika 7, ko Siutiki Maʻa. Pansiu Kei. Lele vave ko Siutiki Maʻa ke kapiteni. ʻOku ou tui ko ia ʻoku falani fika 8 ko eni. Ka ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni ia, ʻo fakaava ʻe Kolomotuʻa ia ʻa e papatoʻi kai. Ngaahi timi, ko e tonu ko e hiki mai e fika ko e falani. Kae kehe, ʻEua, tulu mai ʻEua ki he pulu ka kuo pehē fakamaau naʻe ʻikai knock on e kapakau ko ē ʻa ʻEua heʻene feinga ke toʻo e pulu. Ko e pulu leva ia ʻa Kolomotuʻa. Pulu ia ʻa Kolomotuʻa. Te nau sikalamu ai pē ʻa Kolomotuʻa ia ʻi honau veʻe, ʻi he veʻe mita 22 ko ia ʻo ʻEua. Naʻa tau fakamalaʻe ko eni ki he grandstand. Pulu ʻa Kolomotuʻa, ē. Toʻo e pulu kae teʻeki ke maau e fakamaau ki he maaka. Fiemaʻu pē ki he maaka ke ʻi ai. Pea toe ʻunu mita ʻe 10 ki mui ʻa ʻEua, ē. Tuku mai ki tuʻa ki heʻetau toaʻa he taimi ni. ʻAlu atu, ʻo ena ko Siutiti ena, hū atu mo e pulu, ʻikai, ko Siutiti ʻoku hū ʻo kapakau, ē. He tafaʻaki ko ē ki kō. Pulu ʻa Kolomotuʻa, ʻa ʻEua, pulu ʻa ʻEua. ʻEua, ʻenau mita ʻe 22 pē, tuku mai ki mui ki he toenga ko ē ʻenau kau fōueti he taimi ni, kei ʻEua pē. Tuku hifo ai ki lalo, ʻEua, sio atu ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻOsi vave ʻaupito pē ʻetau hoa atu ia, paasi ʻEua. Hū mai ki loto mo ʻene kau fōueti, tolongi mai ki mui, ʻosi ʻi ai pē tokotaha ia ai. Paasi ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Tafaʻaki fakahahake ko ia ʻo e malaʻe, toe feinga foki mai kapakau ko ē ʻa ʻEua ki loto. Ka kuo puke tuʻu atu, puke tuʻu ai pē feinga ke mōlo ʻi ʻolunga, paasi mai ʻe ʻEua ia ki Kolomotuʻa. Mālie, toʻo atu ai pē he kapakau ko ia ʻa Kolomotuʻa, Siutiti. Siutiti Maʻake, takai atu ai pē, takai mai ki he laini tataʻo. ʻO hangatonu mai pē ki he loto kolo ʻo tataʻo. Toe tataʻo hono ua ia ʻa Kolomotuʻa. ʻUnu hake kai ʻo 10. ʻIkai ke hū e ʻaka. 10 ki he 0. Ko e tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai he vaʻinga ko eni. Foki mai ki he laini hāfoi ke drop kick off mei ai ʻa Kolomotuʻa. Drop kick off ʻa Kolomotuʻa. Tolopu māʻolunga ʻaupito ki mui kae tuli atu ki ai e kau tuli pulu ia ʻa Kolomotuʻa. Vave ʻaupito e holomui ki ai e kapakau ko ia ʻa ʻEua ia. Foki mai mo e pulu. Aʻu mai ki heʻene kapakau mo ʻene senitā ki he tafaʻaki ko eni, matatolu. Toe foki atu ki loto ki heʻene fesi. Hangatonu mai ki he tafaʻaki ko eni. Tēkoloʻi. Feinga ke taʻaki e pulu ʻe Kolomotuʻa ka kuo knock on ʻa ʻEua. Knock on ʻa ʻEua. ʻE faingamālie ʻa Kolomotuʻa ke nau scrum. Faingamālie ʻa Kolomotuʻa ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni he veʻe mita 22 ko ia ʻo ʻEua. ʻE ofi ʻaupito ki he laini ʻauti ko eni ki he grandstand. Kolomotuʻa eni ʻoku lanu pulu, ʻEua eni ʻoku lanu mata. Hafe eni ʻa Kolomotuʻa, tuku mai ki mui, takai ki loto, ʻalu atu ki heʻene fesi, ʻalu ki heʻene senitā ki tuʻa, ko Kei eni. Ko ua, toe aʻu ai pē ki he loto kolo, Manusiu, toe aʻu ai pē ki he loto kolo, ʻo toe tataʻo. Tataʻo fika ua ia ʻa Manusiu Kei. Toe tataʻo ai, toe ʻai ʻaka, ʻalu hake kai taimi ni ʻo 15, 20, laka 20. ʻIo. Ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻa e kai he taimi ni. 15 ki he 0. 15 ki he 0, ko ʻene tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni. Kae kehe, drop kick off atu, ʻEua eni. ʻEua eni ʻoku maʻu e pulu he taimi ni, honau meʻe mita 22 pē. Kei maʻu pē ʻEua, ka kuo nau ʻalu fakaholomui pē ki mui koeʻuhi ʻoku mālohi atu e tifeni ia. Taʻaki ai pē pulu ʻe Kolomotuʻa. Kolomotuʻa he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Tuku mai ki mui ki heʻene hafe, hafe eni ʻa Kolomotuʻa. Takai mai ki he tafaʻaki ko eni. Takai mai, kei maʻu pē pulu. Tolongi mai ki heʻene kapakau ko e tafaʻaki ko eni kia Siutiti ka kuo feinga faʻo paasi. Toe aʻu mai paasi ki heni. Feinga ke saisaiti atu ki loto ka kuo pehē fakamaau ʻikai, fakafoki e pulu he naʻe paasi muʻa ia. Naʻe paasi muʻa. Toloa Old Boys 10-54. Fasi Maʻufanga 10-55. Ko ʻene tuʻu ia ʻa e vaʻinga he taimi ni, konga ʻuluaki eni ʻoku tau kei ʻi ai pē. Tātaaʻi e konga ʻuluaki, Kolomotuʻa eni ʻoku nau sikalamu ʻi he mita 22 ko ia ʻEua. Hafe, takai mai ki he tafaʻaki ko eni. Toe foki ki loto, ʻalu, ʻalu, ʻio, toe pē toko taha, toe saitiʻi pē mo e leʻo kolo. Aʻu pē ki loto kolo, toe tataʻo ʻa Kolomotuʻa ia. ʻAlu ki he taimi ni ʻo Vanoa, teʻeki ke lava ki ai pē mo e ʻaka. Ko eni ʻoku toe ʻaka ia ʻo hū e ʻaka ia. ʻAka 22, ē. 22 ke 0. Toe laka 22 ke 0. Ko e tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. ʻOku teʻeki ke mālōlō ia. 22 ē ke 0 ka ʻoku teʻeki ke mālōlō. Foki mai ki he laine hafuei ke tolopu kick off mei ai ʻa Kolomotuʻa. Ifi atu e taimi ē, ʻo e mālōlō ia. Loto lahi pē ʻa ʻEua ia. Takai, ʻalu ki he tafaʻaki ko ē, fakapapae ki ai e leʻo kolo, ʻalu, ʻalu ki he tafaʻaki ko ē, ʻalu, ʻalu ai pē, toe afe mai ki muʻa. Mono hake ki heʻene kapakau ai pē tafaʻaki ko ē. ʻOku ʻilo ka ʻe ʻEua kuo ifi atu e taimi mei tuʻa pea kuo ʻosi. Ka ko e tautea, tautea ko e tali māʻolunga. Tautea ʻa Kolomotuʻa ko e tali māʻolunga, ē. ʻEua, tepi ʻa ʻEua. ʻEua, feinga ke tepi mai ke hū mai ke tifeni, ʻikai, tēkoloʻi atu e toko ua, puke tuʻu ai, ko ena, ngalingali ko ʻenau mālōlō ai pē ia ʻi he konga ʻuluaki, ʻe taki ʻa Kolomotuʻa ko e 22 ki he 0. Fakaʻaonga atu pē kau ʻōfisiolo, miniti pē taha e mālōlō. Ko ʻene tuʻu ʻana ia ʻa e vaʻinga he taimi ni. Ko e kamata ia e vaʻinga. ʻA ia ko e ngaahi timi fefine foki eni kuo tau aʻu mai ki ai he tau vaʻinga. Pea ko ʻene ʻosi eni, pea toe mai ʻa e vaʻinga ʻa e Ngahau Koula mo Hūfangalupe, ngaahi timi fefine. Pea tau toe hoko atu leva e foʻi tolu e ngaahi timi tangata. Pea tolu e ngaahi timi fefine, te tau fetongitongi pehē pē. Ka ko e ngaahi timi kalasi ua he ʻaho ni mo e ngaahi timi fefine. Ko nautolu ia ʻoku vaʻinga he ʻaho ni. Kole atu pē ki he ngaahi timi, ʻoku tau tōmui ʻaki ʻetau vaʻinga ʻi he ʻaho ni he miniti ʻe 20. Ka ʻalu pē taimi pea mo e lōloa ange ʻa e taimi tōmui ʻetau vaʻinga. Ko ia ai kole atu ki he ngaahi timi ke mou fakavavevave mai. Maʻu pē ko ʻene ʻosi pē tau hū mai e vaʻinga. Kae vave pē naʻa tau poʻulia. ʻO ena, ifi atu e taimi mei tuʻa. Miniti ʻe taha pē foki e mālōlō, hangē ko e lave. ʻO ʻene maau pē kiʻi fakamokomoko, ʻo ʻene hoko atu ia ʻa e konga hono ua ia. Ko e tautau toko fitu ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke ō mai ki tuʻa. Ko e fetongi hake pē ʻo tuʻu pē ʻi loto. He ko ʻene ifi atu ko ē e taimi ko e kick off ia. ʻOkei, ʻe kick off mai ʻa Kolomotuʻa mei he tafaʻaki ko ē ki kolo e malaʻe, tafaʻaki kolo. Tolopu ʻo Kolomotuʻa haʻu hangatonu ki mui, ʻe pē fakamaau ʻikai naʻe ʻi muʻa ia, naʻe ʻosi ʻova ia he halfway, ē? ʻOva ia he halfway. ʻUnu leva Kolomotuʻa ia kae tepi ʻa ʻEua ia. Tepi ai pē ʻEua mei halfway. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni, nau kau fōueti eni. ʻOua, feinga pampa ʻEua ia. Pampa ia ki lalo kae taʻaki e pulu ia ʻe Kolomotuʻa. Tautea ʻe he fakamaau ia ʻEua. Hangē foʻi kaati engeenga ia ai ʻa ʻEua. ʻOku ʻikai ke ngata pē he tautea, ka ko e kaati engeenga ʻe tokotaha ʻEua, koeʻuhi ko ʻene toe ʻaka ia e pulu. mei he meʻa ko ē naʻe fai e maaka. ʻAi ke tuku mai ki mui he taimi ni, ko e tautoʻa ena ia ʻa Kolomotuʻa he taimi ni ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Tō hake pē ia ʻe Manusiu, tuku mai ki heʻene kapakau ki tuʻa, ko e hangatonu ai pē ki he loto kolo ʻo toe tataʻo ai ʻa Kolomotuʻa. Fakaava pē konga hono ua ia. Pea mo e toe tataʻo ia ʻa Kolomotuʻa. Toe ʻunuʻunu hake pē kai ia ʻo Kolomotuʻa. Ko ia pē te ne toe fai e tolopu. Tolopu ʻikai ke hū ia. Toe ʻunu hake pē 27 ki he 0. Hū ia kai 27 ʻa Kolomotuʻa, 0 ʻa ʻEua. Tau ʻunu ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Foki mai ki he laine hafu ke tolopu kick off mei ai ʻa Kolomotuʻa. Tolopu māʻolunga haʻu ki he laine mita 10. Tolongi fakalaka mai ki heʻene senitā ki he tafaʻaki ko eni, tō pulu mafua hake. ʻŌ! Foʻi ʻEua, uaea ena. Toʻo hake pē ia e haafe ko ia ʻa Kolomotuʻa. Hangatonu pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Ko e tataʻo ia naʻe ʻi ai e fakaʻilonga tautea. Ka kuo ngali tukuange ai pē foʻi uaea taufō ko ē ʻa ʻEua ia ke ʻalu. ʻIkai ke, mahalo pē naʻa toki foki mai ki ai e fakamaau. Teʻeki ai ke ala ki he pulu, ka kuo ʻosi uaeaʻi pē ia e foʻi tali māʻolunga ko ia, ʻikai ke ʻe fai e ʻaka ke ʻosi. ʻAka fakahū eni. Tolopu fakahū pē, ē? Ko ia pē tataʻo, ko ia te ne fai ʻene tolopu. ʻIkai ke hū, ko ia te ʻunu hake pē kai ia ʻo 32 ki he 0. 32 ki he 0. ʻAi ko ʻene tuʻu ʻana ia. 32 ki he 0. Foki mai ki he laine halfway ke toe tolopu kick off mei ai ʻa Kolomotuʻa. Kolomotuʻa mei he laine halfway, tafaʻaki pē eni ki kolo ʻoku nau ʻi ai. Pata pē foki e fetongi ia. Tolopu mai, haʻu. ʻEua. Paasi mai, ʻai foʻi faʻoa paasi ʻa Kolomotuʻa. Ko e toe hangatonu ai pē ki he laine tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Kolomotuʻa ia. Loto kolo ai pē. Ko e ʻunuʻunu hake kai ʻa Kolomotuʻa he taimi ni ʻo 37. Teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. 37. Teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. Tolopuʻi ʻo hū. ʻAlu hake ia he taimi ni ʻo 39, ē? ʻAlu hake ʻo 39 ki he 0. 39 ki he 0. Ko e tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni. Foki mai ki he laine halfway ke nau tolopu kick off mei ai. Tolopu ʻa Kolomotuʻa. ʻAlu atu ki kō ki he limita 22. Tō pulu ʻo teka ia ʻoku teʻeki ke ala ki ha taha. Vave ʻaupito e tuli atu ki ai ʻa e Kolomotuʻa. Toʻo atu ai pē Kolomotuʻa e pulu ko ena, te nau toe aʻu pē ki he laine tataʻo ko e toe siutiti ai pē. Ko e toe siutiti maʻa ki ai pē. Toe aʻu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Toe ʻunu hake kai he taimi ni ʻo 44. 46. 46 ki he 0. Toe ʻunu hake kai ʻo 46 ki he 0. Ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ka kuo tau aʻu mai eni ki he kai lahi taha ko ia ʻo e ʻaho eni he taimi ni, ki he taimi ni. Tolopu kick off mei he laine halfway. Tolopu, ʻalu atu ki he tafaʻaki ko e kapakau ko ē ʻa ʻEua, ʻoku ʻikai ke fie ala ki he kapakau ʻa ʻEua. Tukuange pē ke aʻu ki he mita 22. Kiʻi laʻilaʻi nima maʻa ʻEua he taimi ni. Lele, ʻoua. Mālie ʻEua. Toe fakafoki ki mui. Toe ʻalu ia ki he veʻe laine tataʻo ia ki he mita 5. ʻOsi aʻu atu ki he tauhoa ia ʻa Kolomotuʻa. Puke tuʻu ai pē ai ki he laine tataʻo ki loto. Teka ki mui ʻave ki loto ki he laine tataʻo. Ko ia ʻe mita 5 ai ʻa ʻEua, ʻa Kolomotuʻa. ʻE nau sikalamu mita 5 ʻa Kolomotuʻa ia. Veʻe laine tataʻo pē eni ʻo ʻEua, ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Ko e ifi e taimi mei tuʻa ē. Ko e ifi ʻa e taimi, 46 ki he 0. Kei moʻui e pulu. Pulu ʻa Kolomotuʻa eni. Mita 5 ki he laini tataʻo. Toʻo mai pē he hafe. Hangatonu mai ai pē ki he loto laini tataʻo. Toe feinga ki loto kolo ki loto. Iop, ʻalu pē ʻo aʻu ki he laini, ki he loto kolo, ʻo toe tataʻo. ʻAlu hake ʻikai he taimi ni ʻo 5-1. 5-3, ʻikai, 5-1. ʻAlu hake ʻikai ʻo 5-1 ki he 0, ē? 5-1 ki he 0, ko e kai ia. Mālō he timi ko Kolomotuʻa. ʻEtau ʻunu atu pē heni ki heʻetau foʻi vaʻinga hoko, ko e toe ngaahi timi fefine pē mo ia. ʻA ia ko Ngahau Koula mo Hūfanga Lupe. Ko e ongo timi fefine pē ia. Kuo maau e kau fakamaau ki loto. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia he taimi ni. Ngahau Koula mo Hūfanga Lupe, ongo timi fefine ia. Te tau hoko atu ko ē ki ai. Timi ʻa e Ngahau Koula mo e timi ʻa e Hūfanga Lupe. ʻA ia ko e timi eni ʻa e Hūfanga Lupe eni ʻoku nau fakaʻapaʻapa he taimi ni. Kau foki e timi ʻa Hūfanga Lupe ʻi he ngaahi timi foʻou, nau kau mai. Timi eni ʻa e Hūfanga Lupe eni ʻoku teunga ʻuliʻuli. Timi eni ʻa e Ngahau Koula eni ʻoku nau lanu kulokula ko eni. Fakahoko ki he feʻauhi ko eni, ʻoku ne kamata ke lalanga e mahuʻinga e talēniti e fānau fefine ʻi he ʻakapulu. Ko ia, Ngahau Koula eni lanu kulokula, te nau maluʻi mai e tafaʻaki ko ia ki kolo. Timi ko ia Hūfanga Lupe, teunga lanu ʻuliʻuli, te nau maluʻi atu e tafaʻaki ko ia mei ʻuta. Ka ko e timi ko ia ʻa Hūfanga Lupe te nau kick off. Ko e taimi ē mei tuʻa. Tolopu, tuku mai, ko e Ngahau Koula ena, haʻu paasi atu ki mui. Kapakau ena ʻoku ne toʻo mai mei he tafaʻaki ko ē ki kō, takai hake ki muʻa. Takai mai ki loto, mono mai ki he toenga ko ē ʻene tautoʻa ki loto. Haʻu pē ki he tafaʻaki ko eni, paasi mai kae ke maʻu lelei, knock on e pulu ia. Knock on e pulu, toe mole faingamālie ko ia ʻa Ngahau Koula, kae faingamālie heni e timi ko ia ʻa e Hūfanga Lupe. Te nau sikalamu ai pē nautolu ia he halfway pē. Laine halfway tonu, te nau sikalamu ai e timi ko ia Hūfanga Lupe. Kimuʻa ke ke vaʻinga ko e ʻosi maʻu pē pale. Ko ia e kau poupou, kau vaʻinga, mou taimi eni ke mou Pulu ʻa Hūfanga Lupe. Fika homou timi, 10,000 ia ko eni, ko e pale 10,000, ko e timi ē te ne maʻu. Lī ki loto Hūfanga Lupe, te ke lele mai ki mui ke maʻu pē ia e hafe, mono ki loto ki heʻenau kau fōueti tautoʻa. ʻAlu ki he tafaʻaki ko ē ki kō, vave ʻaupito e tifeni ia ʻa e Ngahau Koula. Tafaʻaki laine halfway pē eni ʻa e Hūfanga Lupe eni. Kei loto pē pulu he ruck. Toʻo mai he taimi ni ʻe Hūfanga Lupe. Takai mai mo ʻenau kau fōueti ki loto. Tuku hifo ai ki lalo. Toe tuku mai ki mui. ʻAlu ki he tautoʻa ki he tafaʻaki ko Hūfanga Lupe eni ʻoku kei ʻi ai pē pulu he taimi ni. Laine halfway. Hangē ʻoku ʻasi mai pulu he tafaʻaki ko ia ʻa e Ngahau Koula. Tautea ʻi he fakamaau ia ʻa e Hūfanga Lupe, ko e puke pulu he tēkolo. Naʻe ʻosi ʻi ai e faingamālie ia ʻa e Ngahau Koula ke nau toʻo e pulu. Tepi atu ai pē ai he veʻe laine halfway pē. Tepi, ʻalu, tuku mai ki tuʻa ki he tautoʻa he tafaʻaki ko eni, Fesi. Lele mai, taitaimi, paasi mai ki he tafaʻaki ko eni ki tuʻa ki heʻene sekeni, ʻalu, hao, ʻikai ke toe ha taha ia ai. Ko e ʻalu ai pē ki he loto kolo, ko e fuofua tataʻo ai pē ia ʻa e Ngahau Koula ia. Nau fotu ai e poini ki he papa tohi kai ko e 5 ki he 0. 5 ki he 0, teʻeki ke lau ki ai e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka, tolopu loto kolo pē. Ko ia pē te ne toe fai ʻaka. ʻA e fika 20 ko ia ʻa e Ngahau Koula. Tolopu ʻo hū. ʻOku ʻalu hake ʻa e kai ʻo 7, ē? 7 ki he 0. ʻO tuʻu ia ʻa e kai, tuʻu ia ʻa e kai ia, 7 ʻa e Ngahau Koula, 0 ʻa e Hūfangalupe. Foki mai ki he laine hāfoi, ke tolopu kick off mei ai ʻa e Ngahau Koula. Tolopu māʻolunga haʻu ki he vahaʻa ʻe 12. ʻUnu mai ki ai e fōueti ko ia ʻa e Hūfangalupe taimi ni, toʻo mai pulu heʻenau matatolu. Kiʻi manga mai ki muʻa, aʻu atu ki ai e tēkolo ia, toe toʻo mai pē ia. Hūfangalupe pē eni, ʻunu hake ʻova hake laine mita 10, feinga atu e Ngahau Koula, toʻo e pulu, ʻalu ki he tafaʻaki kiko. Lele pē, kei lele pē, saiti mai hao, ʻikai pē ke toe ʻi ai ha taha ia te ala ki ai. Ko e taufetuli pē eni ki he laine tataʻo. Loto kolo ai pē, toe loto kolo ai pē foʻi tataʻo ko eni. ʻE tataʻo hono ua ia Ngahau Koula. Toe ʻunu hake kai ʻo 12. Teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka, 12 ki he 0. Teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻA ia ko ʻene ʻosi pē takai ʻuluaki ko eni e ngaahi timi fefine, ngalingali ko e mahino ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi timi fefine. ʻAkahi ʻo hū, ʻakahi ʻo hū, nau toe ʻunu hake 14, ē. 14 ki he 0, ʻo tuʻu ia e kai. 14 Ngahau Koula, 0 e Hūfangalupe, tau ʻunuʻunu atu pē ki he fakaʻosiʻosi e konga ʻuluaki. Tau ʻunuʻunu atu pē ki he fakaʻosiʻosi e konga ʻuluaki ʻo e vaʻinga ko eni. Ko e ngaahi timi fefine eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ko e ʻosi pē foʻi vaʻinga ko eni pea hoko mai ʻetau ngaahi timi tangata, kae toe fāfā mai ʻetau ngaahi timi fefine. Maʻu he taimi ni e Hūfangalupe pulu, tuku mai ki heʻenau kau fōueti pē eni, tuku mai ki mui. Kei maʻu pē Hūfangalupe, vahaʻa pē eni ofi mai ki he mita 10, kei lele mai, tēkolo toko ua, tupeʻi pē. Toe haʻu pē, paasi mai ki heʻene kapakau ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Hangē naʻe kiʻi tōmuʻa e paasi. Ka kuo tonu ke tautea he fakamaau ia ai ʻa Hūfangalupe, ka kuo ʻoange pē faingamālie, ko e toe tuli atu pē kau Ngahau Koula ia toʻo e pulu. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku toe hiki ai e fakamaau laine he naʻe tukuange ʻa ko ē nau aʻu pē nautolu, ko nautolu pē ia. Ko ʻenau advantage pē ʻanautolu, ko ia, aʻu e leva, tataʻo. Toe tataʻo ai pē ia, ʻa e Ngahau Koula ai pē ia. Ko e tataʻo hono ua e fika 20, ē? Ko ʻOliva ʻEtea. Ko e hingoa ke ʻasi pē. Tā ko ia, ko ʻene Hū mai e timi Ngahau Koula ʻi he taʻunu pea mo e tuku. Pea feʻunga pē ia Foki mai ki he laine hāfoi ke nau tolopu kick off mei ai. ʻA ia ko e 19 ki he 0. Mo e toe leʻo he tānoa. 19 ki he 0, tuʻu ia he kai he taimi ni. Ngahau Koula, tolopu kick off atu ki he veʻe laine 22, toʻo mai Hūfangalupe, toe ʻai mo e ʻaka fakatō mai ʻanai ki mui. Mālie, mālie Hūfangalupe. Toe maʻu atu he taimi ni e Ngahau Koula, foki atu nautolu ia. Ko ʻenau kau tautoʻa eni, tuku mai ki he kapakau eni, ko e fika 20 ai pē eni. Toe pē toko taha mei mui, toe saiti atu ki loto, papaʻi. Toe pē toko taha he taimi ni, ʻalu ai pē ki he laine tataʻo. Ko ʻene tuʻo tolu hokohoko atu ai pē ʻa e fika 20 ia ʻa e Ngahau Koula, ko ʻEteaki. Pea mo e ifi ai pē ʻa e taimi. Tau ngaahi vaʻinga hoko, hoko mai ʻa Malisi pea mo Liahona Old Boys. ʻAlu hake kai ʻo 24, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. Houmaleiʻia pea mo Montfort, pea Toloa pea mo Haʻakame. Fakaongo atu ki he ngaahi timi, ʻetau Toe ʻaka. Hokohoko, fakaʻamu ʻaupito, ko ʻene ʻosi pē tau mou hoko mai. ʻIkai ke hū e ʻaka ia. Vave ange ʻetau hokohoko. Ko e vave ange ia, ʻikai ke tau poʻuli ia ʻi Teufaiva. Mālōlō ia. Mālōlō ia vaʻinga ko eni, 24 e Ngahau Koula, kei 0 pē Hūfangalupe. Taimi pē Hūfangalupe ki he konga hono ua. Ka ko eni kuo Ko ʻenau kiʻi fetongi hake pē ki he tafaʻaki ko ē, ki he tafaʻaki ko ē, kiʻi maʻanga vai pē ha kiʻi meʻi vai fakamomoko kae hoko atu miniti pē taha. ʻIo, hoko atu e konga hono ua ia e vaʻinga ko eni, vilo mai he taimi ni e Ngahau Koula, maluʻi atu e tafaʻaki ko ē ki ʻuta. ʻUnu hake ʻa e Hūfanga Lupe ki he tafaʻaki ko ē ki kolo. Teuteu ke kick off atu he taimi ni e Ngahau Koula. Tolopu, ʻalu atu, lōloa, ʻalu atu. Tō atu ki he mita 22 ko ia ʻo e Hūfanga Lupe, ʻosi toe tuli atu pē ki ai ʻa e Ngahau Koula. Knock on ʻa e Hūfanga Lupe ai. Ko e faingamālie ʻo e Ngahau Koula. Toe tukuange pē. Ko Hūfanga Lupe hau, nau kiʻi volipolo nautolu ia he pulu. Lahi e knock on. ʻUluaki knock on. ʻOange faingamālie maʻa e Hūfanga Lupe. ʻOange faingamālie sikalamu maʻa e Hūfanga Lupe. Ke nau sikalamu nautolu ia ʻi loto pē eni honau mita 22, meimei hangatonu pē ki loto kolo eni. Pulu ʻa Hūfanga Lupe. Ko e hū e ongo fōueti he taimi ni, lī ki loto e pulu. ʻIkai ke fiemaʻu pē ke toe lī foʻou pē. ʻIkai ke tuʻu maʻu e ongo fōueti. Toe sikalamu pē ʻa e Hūfanga Lupe. Hangē kiate au ko e sikalamu ia ʻa e Hūfanga Lupe ʻoku ʻikai ke nau hū nautolu ki loto ki he sikalamu, ʻoku nau tuʻutuʻu tonu pē ki ʻolunga, ē. Fiemaʻu ke hū ki loto. Engage ki loto, ki loto sikalamu. Mapelu e ʻulu ʻo hū ki loto. Ko e sikalamu ia ʻa e Hūfanga Lupe ʻoku tuʻu pē ʻulu ia ki ʻolunga. Mālie. ʻEke, ko eni ʻoku toki maʻu e sikalamu. Tuku mai ki mui ki he fesi, ʻalu ki heʻenau senitā ki tuʻa. Kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAi te fakafoki mai pulu ki loto. Toʻo ia ʻe he Ngahau Koula e pulu he taimi ni. Toe pē mita 5 pea aʻu ki he laini tataʻo. Tafaʻaki ko ē ki kō malaʻe. Ngahau Koula eni ʻoku ʻi ai e pulu. ʻAlu ki he tafaʻaki blindside. Hangatonu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Kae pē fo. Ko e pale foki ko e hangatonu ai pē ʻo tataʻo. Lauloto. Ko e ʻa ʻElina Lomu. ʻUnuʻunu hake kai ia ʻo e Ngahau Koula he taimi ni ʻo 29 ki he 0. 29 ki he 0, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. Ko e poupou mai pē ki heʻetau feʻauhi. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ʻa e kai, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka, 29 ki he 0. ʻI he sponsor pea mo e poupou ki he lau veesi Lauloto, ka ko e poupou foki ki heʻetau feʻauhi ʻo e. Tolopu, ʻikai ke hū e ʻaka. Vala ke pē kai 29 ki he 0, ē. Tataʻo ia ʻa e Ngahau Koula, fakahoko ia e fika 9, Tupou Tuione. Fakafoki mai ki he laine halfway ke tolopu kick off mei ai ʻa e Ngahau Koula. Ko e sai ko ē ʻomai hoʻomou ngaahi hingoa, fakaongoongo mai timi ʻa e ʻOlopeleki, ke filifili atu ʻenau timi mei heni. Mou toki fanongo mai pē ki he MC, te ne hanga pē ʻo ʻoatu e hingoa ko ē kau tataʻo. Tolopu mei he laine halfway ʻa e Ngahau Koula, ʻalu atu ki he veʻe laine mita 22. Hūfanga Lupe eni ʻoku foki mai mo e pulu, ʻa e foʻi paasi faka-ʻAmelika, kae toʻo atu pē mo e toe foʻi uaea, kae kehe, ʻalu pē he taimi ni, Ngahau Koula eni ʻoku kei ʻi ai pē pulu he taimi ni, takai mai ki he tafaʻaki ko ē ki tuʻa, takai mai ko ia ko ē, ʻalu, toe pē tokotaha, ʻikai pē ke toe ha felave, aʻu ai pē ki he laine tataʻo, toe aʻu e Ngahau Koula ia ki he laine tataʻo. Toe feinga pē ki he loto kolo. Tataʻo. Toe ʻunuʻunu hake pē ʻa e kai ia ʻo e Ngahau Koula he taimi ni ʻo 34. 34. Fakahoko ia e Fusipala Vivili, fika 14. Ko ia, ko ena ko Fusipala Vivili. Naʻa ne fai tataʻo e Ngahau Koula. Mei toe fai e tolopu ʻo hū. Ko e ʻakahi pē ia e fusi pala hū. Ko e taha foki eni e kau finemui naʻe kau he timi ko ē ʻa Kolomotuʻa ē, ka ko ena ʻoku ʻi he timi ʻa e Ngaahi Koula. Fakaoko atu pē ki he ongo timi hoko. Tolono ki he noa. Tolono ki he noa. Lava e vaʻinga ko eni. Taimi ke mou fakamāʻopoʻopo, ka mou lava mai, teuteu ki he vaʻinga hoko. ʻA ia ko e vaʻinga hoko, vaʻinga ʻi he timi ʻa e Mālisi, pea mo Liahona Old Boys. Pulu he taimi ni ʻoku tolo sipana tolo piki kofu atu, toe aʻu atu pē ki ai ʻa e Ngaahi Koula ia, feinga ke nau ngā soka e pulu. Ke nau toe aʻu ki he laini tataʻo, toe pē mita 5 he taimi ni pea aʻu ki he laini tataʻo, veʻe kolo pē eni kuo toe maʻu ʻe he Ngaahi Koula e pulu. Manga atu ai pē ki he laini tataʻo, ʻo toe tataʻo ai e Ngaahi Koula ia. Toe tataʻo ai e Ngaahi Koula ia. Tau toe ʻunu hake ʻa e kai he taimi ni ʻo 4-1 ki he, kei noa pē. 4-1 ki he noa. Ngāue te u ʻange pē fatongia ʻaka kia Fusipala. Vivili. Ko e, toe ʻakahi pē ʻo hū. Ko e 4-3. ʻAlu hake 4-3, ʻe tuʻu ia e kai. ʻAlu hake 4-3 he taimi ni. Ko e kai lahi taha ʻoku kei tuʻu ko e tau ko ē naʻe tokosiʻi ʻa Kolomotuʻa, ko e 5-1. Ki he noa. ʻA ko eni ʻunuʻunu hake pē. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻUnuʻunu hake pē mo e kai e Ngaahi Koula. Ke ofiofi hake pē ai. Foki mai ki he laini haafe ʻe drop kick off mei ai ʻa e Ngaahi Koula ia. Tolopu māʻolunga ʻalu atu. Toe tō atu ai pē ki loto ki he mita 22 ʻo e Hūfangalupe, ko e ifi e taimi mei tuʻa. Hei! Mālie, mālie Hūfangalupe. ʻOi, aʻu ki he laini tataʻo. ʻO toe tataʻo ʻa e Ngaahi Koula ia. Ifi e taimi ia, monoʻi hake ai pē ia he taʻahine Hūfangalupe. Mālie, mālie Hūfangalupe. Ko e kiʻi mālie ko ia ko e ifi ko ē taimi ʻoku lolotonga puke he taʻahine Hūfangalupe pulu. Ifi atu ko ē taimi paasi ʻe ki he taʻahine Ngaahi Koula. Ko e nau ofi atu ai pē laini tataʻo, ko e tataʻo ai pē ia, ē. So ko e ʻunu hake pē kai ʻo 4-8 toe ʻaka. ʻO, ʻi nounou pē mei he 5-0. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ʻo 4-8 ki he noa, ko e lava ia e tau ko ia. Mālohi ai ʻa e Ngaahi Koula, ko e 4-8 ki he noa e Hūfangalupe, ē. Ko e ngaahi timi fefine ia. Ko ʻetau ngaahi timi fefine ia ʻoku tau ʻunuʻunu fakataha atu ai pē ko ia ki ai he taimi ni. Tau toe foki heni ke liu mai ʻetau ngaahi timi tangata. ʻA ia ko e hoko mai eni e timi ko Liahona, ē. Ke hū ai ʻa Liahona, ʻo kau ʻi heʻetau feʻauhi. ʻOku tau look forward ki he ngaahi talēniti. Timi ʻa Liahona ʻe vaʻinga ia pea mo e Mālisi. Liahona mo e Mālisi. Kolisi Tutuku ko e ʻa Liahona. ʻO Liahona eni ʻoku nau teunga lanu mata pē. ʻA ia ʻoku tau ʻamanekina atu pē lanu e Mālisi, ko honau lanu ʻapi foʻou pē. ʻIkai, nau teunga lanu ʻuliʻuli. ʻI teunga lanu ʻuliʻuli e Mālisi ia. Mālisi kalasi ua eni, ko e ngaahi timi kalasi ua eni ʻoku tau ʻi ai. Nau ʻunu atu ko eni ki loto, ʻe maluʻi mai Mālisi e tafaʻaki ko ia ki kolo, maluʻi atu ʻe Liahona e tafaʻaki ko ia ki ʻuta. Kiʻi ikiiki e timi ko ia ʻa Mālisi. Kiʻi lalahi ange timi ko ia ʻa Liahona. Tolopu ki he tafaʻaki ko ia ki kō ʻa Mālisi. ʻAlu atu, hapo lelei mai pē kapakau ko ia ʻa Liahona mei he tafaʻaki ko ia ki kō, foki mai ki loto. Tekolo he tokotaha. Ka ko e tautea ʻe fakamaau ai ʻa Liahona ko e kei teʻeki ai ke tukuange pulu he tekolo. ʻAi ke tepi vave pē Mālisi ia ʻalu atu. Teʻeki ai ke mita ʻe 10 ki mui ʻa e Liahona, ka ke ʻalu pē lā ko ē taimi ni. Tuku mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Senitā ko ia ʻa e Mālisi, tuku atu ki lalo. Vahaʻa eni laine 22 pea mo e 10 ko ia ʻa Liahona he taimi ni ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Kiʻi lalahi ange foki e timi ʻa Liahona, kiʻi iiki e timi ko ia ʻa Mālisi. Sino lalahi ange, ka ke tuku mai ki mui. Mālisi eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni, tolongi mai ki loto. ʻEnau kau tautuaʻa, heke atu, ka kuo tautea ʻe he fakamaau ai ʻa Liahona ko e ʻofisaiti. Tepi vave pē he taimi ni e fesi ko ia ʻa e Mālisi. Tuku atu ki he tafaʻaki ko ē, ko e feinga Mālisi ke nau hanga ʻo kiʻi leleakiʻi e vaʻinga ke vavevave. Paasi atu ki tuʻa ka kuo tau ʻo knock on. Foki mai he taimi ni ia pea mo Liahona. Mita ʻe 22 he taimi ni, takai mai ki loto, aʻu atu ki heʻetau hoa, tuku mai ki mui. Liahona eni ʻoku kei ʻi ai pē pulu he taimi ni. Haʻu ki heʻenau tautuaʻa he taimi ni ʻenau kau fōueti. Lele mai mo ʻenau kau tangata lele fefeka, lele pauni mamafa. Hano kiʻi holomui pē ʻo tāvaʻe kae tuku ki lalo. ʻI ai mo e faingamālie heni ʻo Liahona. Kae kehe, kau tangata lalahi ʻaupito ʻa Liahona eni ʻoku ʻikai ke kei lava e kau leka ko eni Mālisi ke nau kei lava ʻo tata, matatali ʻa e holoholo tangata atu e lele e kau lele fefeka ko ia mei Liahona. Ka kuo aʻu ʻa Liahona tataʻo. Aʻu ʻa Liahona tataʻo. ʻA ia ko e 5 ki he 0. 5 ki he 0, teʻeki ke lau ki ai ʻaka. Tolopu, ʻo hū. ʻO ia, hū, ē? 7 ki he 0. Tuʻu ia kai he taimi ni. 7 ʻa Liahona, 0 ʻa e Mālisi, fika 2 eni. Foki mai ki he laine hafoʻi, tolopu kick off meia Liahona. Tolopu māʻolunga mai, haʻu ki he mita 22. Toʻo lelei atu pē fesi ko ia Mālisi. Takai mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻa e toe kiʻi ʻaka ʻi fakatō, tau fetuli ki ai. Kei muʻomuʻa atu pē ʻa e fesi ko ia Mālisi he taimi ni. Nau atu ki ai, toe sokaʻi. Nau atu ki he laine tataʻo he taimi ni. ʻOfi atu ka kuo homo e pulu ia. Hangē kiate au naʻe, ko e hā e tuʻutuʻuni. Naʻe homo ē, ko ia. Naʻe knock on. ʻO ia ʻe foki mai pē ki he laine mita 5. ʻE sikalamu ai ʻa Liahona ai. Kapau naʻe maʻu pē ia he leka e pulu ʻe tataʻo ē. Ka ko e ʻikai ke ne maʻu lelei e pulu. Hafe ko ia ʻa e Mālisi. Lī ki loto Liahona, Liahona eni toʻo mai pē heʻenau hafe, takai mai ki he tafaʻaki ko eni. Kei hao mai, taliʻi ia he tokotaha, tuku ai ki lalo. Foki ki heʻenau kau fōueti mo e tautuaʻa ki tuʻa, toe afe mai pē mo ʻenau kau lele pauni mamafa he taimi ni. Pāpasi hake pē he taimi ni ki he toenga ko ē ʻenau fōueti mo e tautuaʻa. Liahona eni ʻoku kei ʻi ai pē pulu honau mita 22 pē eni. ʻAlu ki he tautuaʻa ki tuʻa. Feinga ke saiti mai ki loto ʻenau hafe, kei maʻu tēkolo. Ka kuo homo e pulu ki muʻa knock on, homo e pulu ki muʻa knock on. Mole e faingamālie ko ia Liahona. ʻE ʻi ai leva e faingamālie heni ʻa Mālisi ke nau sikalamu. Ko ʻenau pulu eni. Kiʻi ʻunu atu e tautuaʻa seti atu ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻUnu atu e tautuaʻa ko ia ʻa Mālisi ʻo seti ki he tafaʻaki ki kō. Sikalamu ko eni ʻe vahaʻa e laine mita 10 mo e laine mita 22. Ofi ki he laine mita 22 pē ko eni ʻo Liahona pē. Meimei loto mālie pē malaʻe. Lī ki loto, kuo tekelele mai ia ʻe Liahona ia e sikalamu. Maʻu ia ʻe Liahona e pulu he taimi ni. Toʻo atu heʻenau kapakau. Takai mai ki he tafaʻaki ko eni ki loto. Tēkolo he toko ua. Tuku mai ki mui. Paasi hake pulu. Toe toʻo hake pē ia heʻenau matatolu ʻe taha ʻa Liahona. Feinga mai ki muʻa. Kei lele fefeka ʻaupito. Kau tangata foki eni ʻoku nau kiʻi lalahi ange, sino lalahi ange. ʻE kau leka ko ena ʻa e Mālisi, ē? Kae kehe. Kei maʻu pē, mono atu pē ki heʻenau kau fōueti, hangatonu ki loto. Tēkolo e tokotaha, toko ua ena ʻoku kei piki mai ai, kiʻi offload mai ki mui. Maʻu ia ʻe Mālisi ʻenau hā, e fesi ko ē Mālisi. Hangē kiate au ko Filo. Filo Siʻi ena. Kae kehe, ka ko e Mālisi eni ʻoku tautea ʻi he fakamaau ai ʻa Liahona. Tepiʻi vave pē he hafe ko ia ʻa e Mālisi. Tuku ki tuʻa, ʻalu aʻu ki he kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Foki mai kapakau ki loto taimi ni, hangatonu mai ki muʻa. Taliʻi atu ʻe he tokotaha, toko ua, ka ko e faingamālie ʻo Mālisi. Hafe eni ʻoku feinga ke ne tami, ke ne kalo ki tuʻa. ʻIkai pē. Kei maʻu pē ia he Mālisi he taimi ni. Veʻe laine he mita 22 eni ʻo Liahona, ka kuo tauteaʻi he fakamaau ʻa e Mālisi, ko e puke pulu he tēkolo. ʻOsi ʻa e faingamālie ʻo Liahona ke nau hanga ʻo taʻaki pulu he tēkolo. ʻOku ʻi ai e tokotaha he timi ko ia ʻa Liahona ʻoku ne tokoto ʻi loto malaʻe. ʻI taʻofi ʻa e taimi ai, he taimi ni. Kei tuʻu pē ʻa e kai he taimi ni, kei 7 ʻa Liahona, 0 ʻa e Mālisi. 7 ʻa Liahona, 0 ʻa e Mālisi. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai he vaʻinga ko eni. ʻA ia ko e vaʻinga ko eni ʻi he Pool C, ē? Vaʻinga eni he Pool C. Mahino foki ko e pulu ia ʻe ono ʻa e kalasi ua. ʻA ia ko e A, B, C, D, E, F. Pulu ia ʻe ono. ʻA ia ko e toki kakato eni e takai e ngaahi pulu, ʻa e vaʻinga ʻuluaki e ngaahi pulu eni. ʻA eni ʻoku ʻi ai ko eni ʻa e Mālisi mo Liahona, ʻosi eni pea vaʻinga ʻa e Pool B, ʻoku ʻi ai ʻa e Houmaleʻe ia mo Montfort, pea toki vaʻinga leva ʻa e Pool A, ʻoku ʻi ai ʻa Tofoa mo Haʻakame. ʻA ia ko e toki kakato ia e takai ʻuluaki ʻa e ngaahi pulu ia, ē. ʻA ia ko e toki kakato pē ngaahi vaʻinga ʻuluaki pē, ngaahi vaʻinga ʻuluaki pē. ʻA ia ko e meimei timi ia ʻe Meimei ko e ngaahi timi ʻe fā ʻi he timi ʻe fā ʻi he pulu ʻe fā, pea timi leva ʻe tolu he pulu ʻe ua. ʻA ia ko e ngaahi ʻA ia ko e ngaahi timi kātoa ʻe 22, ē? Ngaahi timi kātoa ʻe 22, ʻi he ngaahi ʻe pulu ʻe kalasi ua. Ngaahi timi fefine pē ia ʻe 12, pea ko e ngaahi timi kalasi ʻuluaki ʻe 18. Fakakātoa ia e ngaahi timi, ē. ʻE kehe ko e tautea ko eni Liahona, tepi mai, tuku mai pulu ki tuʻa ki heʻenau kau fōueti mo e tautea ʻosi, tuku mai ki tuʻa e tokotaha ko ena Liahona naʻe lavea, fetongi atu ia ki loto. ʻA ia ʻoku fetongi atu ai pē ki loto. Fōueti eni ʻa Liahona, matatolu eni ʻoku ne toʻo mai pulu, feinga ke kakalo atu ki loto ka ʻoku tauhoa hake pē ʻa e Mālisi, toʻo mai Liahona, kei maʻu pē pulu, tuku hifo ki lalo ki heʻenau tama haafe, tuku mai ki heʻenau kapakau ki tuʻa ki he tafaʻaki grandstand. Feinga ke ne hanga ʻo takaiʻi, saitiʻi ʻene hono hoa, kei puke pē. Tuku hifo ai ki lalo. Kei maʻu pē ia ʻe Liahona ka kuo tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ʻa e Mālisi, ka ʻikai ke fai mo teka ki tuʻa mei he tēkolo mei he ruck. Liahona eni, tukuʻi mai ki tuʻa, ki heʻenau tautuaʻa. Nau ʻunu atu pē ke nau ofi atu ki he mita 22, toe kiʻi tali māʻolunga e Mālisi, toe tauteaʻi. ʻAlu, tepi pē ʻa Liahona, tuku mai ki he kapakau ki he tafaʻaki ko eni. Kei saitiʻi he kapakau ʻe tokotaha, tēkoloʻi hono ua. Kei maʻu pē Liahona, nau ofi atu taimi ni ki he laini tataʻo, monoʻi hake pē ki heʻenau haafe, ofi atu pē laini tataʻo, ʻo toe tataʻo ai ʻa Liahona ia. Toe tataʻo ai ʻa Liahona ia, pea ko e ifi atu e taimi ko e mālōlō ia. Ko e 12 ki he 0, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. 12 ki he 0, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka, 12 ʻa Liahona. Timi kalasi ua eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai. Tolopu, ʻikai ke hū e ʻaka, ʻunu pē kai ʻo 12 ki he 0, ē? Ko e kamata foki ʻa e feʻauhi ʻa e kalasi ʻuluaki, ko e Division 1. 12 ki he 0, ko ʻene tuʻu e ʻaka he mālōlō. ʻA ia ko e pale ki he Division ʻuluaki, ko e 10,000. Tuʻu e ʻaka ki he mālōlō. 12 Liahona, 0 ʻa e Mālisi. Pea toe maʻu pea mo e Tex Manakoa taha, ko e toe taha. Hangē te au e hū e faiako vaʻinga. Fika 23 ena ko e faiako. Ko ia e kau poupou, mālō tokolahi atu kimoutolu, lelei pē faingamālie. Masia ko Mateo Malupō. Ke maʻu hoʻomou timi ʻa e 10,000 sponsor ʻe he TCC. ʻI he feʻauhi. Kae kehe ko ia, ka ʻoku mo kiʻi mālōlō, kiʻi fetongi pē ʻo kiʻi, ʻai pē ha kiʻi maʻanga vai ke fakamokomoko pē kae hoko atu. Miniti pē taha, miniti pē taha ʻoku. Ko ena ifi atu e taimi ē, ko e hoko atu ia. Fakamaau ʻi loto ko Toutou ʻOfavea, fakamaau ia ʻi loto. Ko e taha eni ʻetau kau fakamaau naʻe aʻu ki he fakamaau fakavahaʻapuleʻanga. Naʻe fakamaau ʻi he sipoti fakamuimui ko eni ʻa e Pasifiki naʻe fai ko ē ʻi Haʻamoa, ē. Naʻe kau ʻi he kau fakamaau ko ē he tautau toko fitu ko ia. Ka ki he tolopa Liahona. Tuku mai ki he veʻe mita 22 ko ia ʻo e Mālisi. Toʻo atu e haafe. Haafe ʻa e Mālisi he taimi ni. ʻAlu atu. Tuku mai ki lalo. Kei Mālisi ka ʻoku kiʻi knock on ai. Toʻo mai ʻe Liahona he taimi ni. Advantage ʻa Liahona. Tuku atu ʻenau kau fōueti he taimi ni. ʻAlu ki he kapakau ki tuʻa. Vave ʻaupito e takai ki ai, ʻaofi mai e tēkolo ko ia ʻa Mālisi. Tēkolo ʻe pē ki tuʻa ke ʻauti ʻo ʻauti. ʻA ia ʻenau line out ko eni ʻi loto ia he mita ʻe 22. Mahalo ko e mita nai ʻe 18, ʻe 16. ʻI he tafaʻaki line out ia ko ē ki kō ia. Tafaʻaki line out fakahahake ia ʻi loto he 22 ko ia ʻo e Mālisi. Ka ko e line out pē ʻa e Mālisi. Te nau line out pē ʻa e Mālisi. Haafe, lī mai ki loto, tepi hifo. Haʻu e laku ki he tautoʻa he taimi ni. Tuku mai. Haʻu mai ki he kapakau, ʻikai ke maʻu lelei e kapakau he taimi ni. Naʻa tau fetuli mai ki ai e ongo kapakau, ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Liahona ko e offside. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Liahona ko e offside. Foki ki loto ki he mita 15 ki he tautea. Tautea ko eni tafaʻaki ki kō e malaʻe. Mita 15 ki he laini tataʻo. Tepiʻi pē ia he haafe ko ia Mālisi. Tuku atu ki mui he taimi ni. ʻIa Mateo ena. Toʻo e pulu. Lele hake, paasi atu ki tuʻa ki heʻene kapakau, toe foki hifo ki lalo, ki heʻene kapakau he tafaʻaki ko ē ki kō. Vave atu e tau hoa ko ē ʻa Liahona, tuʻu tokotaha ai e kapakau ko ia Mālisi, ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Liahona, ko e tali māʻolunga. Tepi vave pē, tuku mai ki mui, haʻu ki he tautoʻa he taimi ni, tukuʻi mai. Aʻu mai ki heʻenau kapakau ko eni tafaʻaki ko eni nau kiʻi homo e kapakau, nau tau fetuli ki ai. Tau fā atu e kapakau ko ia ʻa Liahona he taimi ni. Toʻo e pulu. Toe pē nai ha mita 5 ki he laini tataʻo ko ia ʻo e meʻa ʻo Liahona ka kuo tauteaʻi he fakamaau ʻa Liahona ka kehe naʻe tonu ke naʻe advantage ka kehe. Tepi vave pē haafe. ʻUnu mai tafaʻaki ko eni. Feinga atu, puke tuʻu atu ʻo haʻaki mai ki he ʻauti, ka kuo toe tauteaʻi pē. Toe tauteaʻi pē, ko e offside, toe faingamālie pē Mālisi. Tepi vave pē he haafe, ofi atu e loto laini tataʻo. Haʻu pē fakamaau ʻikai, haʻu ki he maaka. Tepi pē haafe, tuku mai ki mui ki he tautoʻa, mono mai. ʻAlu e laku he taimi ni ki tuʻa. Tolongi lōloa ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ʻatā ʻaupito. ʻOe pē ki he laini tataʻo, ʻunu mai ki he loto kolo ʻo tataʻo. Fuofua tataʻo ia ʻa e Mālisi ia e konga hono ua ia. Kapakau ia ʻa e Mālisi. Toe ʻa e ʻaka. ʻAno tolopuʻi ʻohu. Ko ia ʻoku ʻunu hake ki ai ʻo 7 ki he 12, ē. 7 ki he 12, ko e tuʻu ia ʻa e kai. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. 7 ʻa Liahona, 7 ʻa Mālisi, 12 ʻa Liahona, ē. Tolopu ʻa e Mālisi, tafaʻaki ko ē ki kō, toʻo e pulu, ʻova atu e laini mita 10, toʻo pē he kapakau ko eni naʻe toki tataʻo pē, ko eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni, saiti e toko taha, toko ua. Feinga ke ne paasi ki tuʻa, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie, feinga ke toʻo e pulu ia ʻa Liahona, ka ʻoku ʻi ai e faingamālie ʻa Liahona ke ne hanga ʻo toʻo e pulu. Ko ia kuo tauteaʻi he fakamaau ʻa e Mālisi. Tepi pē ʻa Liahona mei loto honau mita 22. Haʻu ki heʻenau tautoʻa ki tuʻa ki loto. Mita 22 eni ʻoku nau ofi mai ki ai he taimi ni. Liahona pē eni ʻoku kei ai. Ko ʻenau kau tautoʻa eni ʻoku ʻi ai. Homo e pulu. Pehē fakamaau knock on. ʻIo, homo e pulu knock on. ʻI ai e faingamālie Mālisi heni. Ke nau sikalamu. Hangatonu ki he loto kolo, veʻe laine mita 22. Hangatonu ki he loto kolo, veʻe mita 22 ko ia, ʻi tuʻa pē mita 22 ko ia Liahona. Fakamanatu atu pē ngaahi timi, hoʻomou ngaahi team list, ke tuku mai ki he tēpile, ke taimi ʻoku fai ai e fetongi lavea ki loto, ʻoku lava pē. Tuku mai vaʻinga ki tuʻa he taimi ni. Tautoa eni ʻa e Malisi he taimi ni ʻoku nau ʻateki. ʻAlu ki he kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻOsi vave ʻaupito e ʻaofi. Takai ki tuʻa. Takai ki tuʻa hao. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo. Hū mai pē ki loto ki he loto kolo. Toe tataʻo ai e Malisi ia. Toe ʻunu hake honau kai he taimi ni ʻo na māhanga ko e taʻoaki 12. Teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. 12 e Malisi, 12 ʻa Liahona. Ka kuo toe ʻaka ko ia mei he tataʻo ko eni e Malisi. Toe tataʻo e ʻaka fakahū ko eni e Malisi he taimi ni. ʻAno tolopuʻi atu ai pē ia ʻo hū. Kiʻi fakalaka hake he taimi ni e Malisi ia ʻo 14 ki he 12, ē? Fakalaka hake Malisi he taimi ni ʻo 14 ki he 12, tātaaʻi pē eni e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Tuli kai mālie ʻaupito e Malisi. Tolopu kick off mei he laini halfway, Mateo Malupo. Tukuʻi māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻIkai ke maʻu lelei hapo ko ia Liahona he taimi ni. Tō e pulu ʻo Teka. Nau ʻohofi atu. Tuku hifo ki lalo ʻi loto he mita 22. Kei maʻu pē Liahona. Tuku ki mui ki heʻenau kau fōueti mo e Tautoaʻa. Paasi hangatonu mai ki he tafaʻaki ko eni. Hangē ʻa e tau ko e foʻi paasi muʻa ia. Kau ʻalu pē. ʻAlu pē. Tuku mai ki he kapakau ko eni tafaʻaki ko eni ki he grandstand. Kau puke tuʻu ia ʻi ʻolunga ai he Malisi ai ke mate ʻa e pulu ki he mō, ko ia mole pulu ai ki he Malisi. Mole pulu ki he Malisi, ʻe te nau sikalamu ai pē nautolu ia mita 22 ko ena ʻo Liahona. Tau tātaaʻi pē taimi. Tātaaʻi pē taimi. Tau ʻi loto he taimi ni miniti ʻe 1 fakaʻosi eni e vaʻinga ko eni. Kei taki e Malisi ko e 14 ki he 12 ʻa Liahona. Lī ki loto he hafe he taimi ni. Takai mai ki he tuʻa ko ē sikalamu. Toʻo e pulu, toe foki atu ki loto he taimi ni. Ki ʻIene, paasi ki loto ki heʻene senitā ki tuʻa. ʻAlu ki he kapakau ki tuʻa. Feinga ke ne hanga takaiʻi ʻa e tēkolo, kai. Toe foki mai ki mui e laku he taimi ni. Mita 10 eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Paasi mai ia, haʻu ia ki Liahona. Liahona eni he taimi ni kuo hano faingamālie he taimi ni. Kei moʻui pē vaʻinga. Aʻu mai ko ē hono tēkolo ʻe toe homo e pulu, ka kuo toe tauteaʻi e fakamaau ia ai ʻa e Malisi. Ko e tali māʻolunga. Kei ʻi ai pē faingamālie ʻo Liahona. Tepi mai Liahona taimi ni. Tukuʻi mai pulu ki mui. Toʻo e pulu mafua hake nau taufetuli mai ki ai. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha e pulu. Tuku ange pē pulu. ʻAlu e taimi ni vaʻinga. Liahona pē eni. Nau kei maʻu e pulu. Mita 22 eni ʻo e Malisi ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Liahona eni ʻoku kei ʻi ai. ʻOku ʻi ai mo e tautea ia ʻa Liahona. Kapakau eni ʻoku ne toʻo e pulu he taimi ni ʻo feinga atu ki he tafaʻaki ko eni, toe foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. Tautea ko eni, ko e toe tali māʻolunga ai pē ia. Mita 22 pē eni Malisi, tepi ai Liahona, tuku ki loto. Ki heʻenau kau Tautoaʻa ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Senitā eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni tafaʻaki ki kō. ʻA ʻene kiʻi taitaimi pē, hangatonu mai. Tēkolo ia. Tuku mai ki lalo. Kei maʻu pē ʻe Liahona he taimi ni, nau ʻi loto he mita 22, tuku mai ki mui. Ko e toe tataʻo pē eni ʻa Liahona ko ʻenau fakalaka ia mālohi. Paasi mai ki mui heni, faʻo paasi knock on ʻa e Malisi. Kei ʻi ai pē faingamālie ʻo Liahona, kei ʻoni pē. Tuku mai ki tuʻa ki he kapakau tafaʻaki ko eni, takai ki tuʻa. Tuli ki fuka ka kuo ʻauti. Mālie ʻaupito e foʻi fakakaukau ko ia Mateo Malupo, ke ne tekelele masi. ʻIkai ke aʻu mai ki ai ʻene tēkolo ka no. Aʻu mai pē hono nima, tekeʻi mai masi. ʻOhofi mai ki he tuliki ʻo ʻauti ʻa e tataʻo, ē. ʻIkai ke faingamālieʻanga ia kuo mālohi pē Malisi. Ko e 14 ki he 12. 14 ki he 12. Tau hoko atu tautolu ki he teuteu ki he vaʻinga hoko. Ko e Houmeleʻeia mo Montfort. Ko e tau vaʻinga hoko ia. Ko e ngaahi kalasi ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Houmeleʻeia mo Montfort, ʻoku na ʻi he Pool B naua. ʻA ia ʻoku na ʻi he Pool B naua. Fakataha ai pea mo Havelu mo e Ngahau Siliva, ē. Kole atu ki he ongo timi hoko, mo lava mai. Hei. Kole atu ke ʻomai pē mo mou ngaahi team list, ʻo mou lava mai ki he vaʻinga. Fakamālō atu ki Liahona pea mo Malisi. Kei ʻalomālie lelei pē ʻa Teufaiva he taimi ni. ʻI ai pē ngaahi konga ʻao fakamalumalu mai pē. Ngaahi konga ʻao nau fakamalumalu mai pē. Kole atu ki he ongo timi hoko, Montfort, pehē ki he Houmeleʻeia, ʻosi tonu ke mou ʻi heni moua. Ko ia, ko ʻene tuʻu ʻana ia ʻi he taimi ni, ē? Tau hoko atu tautolu ki heʻetau vaʻinga ko eni ʻoku hoko. Tau ʻunu tautolu ki heʻetau vaʻinga ko eni hono hoko, ʻoku ʻi ai ʻa e vaʻinga ko ia ʻa Houmeleʻeia mo Monifoti. Fakamālō foki ki he timi ʻa Houmeleʻeia. Fakafofongaʻi mai ʻa Faleloa Haʻapai ʻi he feʻauhi ʻa e Kolomotuʻa Sevens he taʻu ni. Timi ena Monifoti eni ʻoku meimei lanu ʻapifoʻou pē. Hangē ʻoku nau lanu Brazila. Teunga soka ena Brazila ena ʻoku tui he kau tama. Monifoti, ē? Monifoti, kātaki hoʻomou timi lisi ke tuku mai ʻa e māsali. Ko e timi eni Houmeleʻeia eni ʻoku lanu mata ko eni. Timi ena ʻa e Monifoti eni ʻoku lanu ʻapifoʻou pē. Houmeleʻeia ʻoku nau tuʻu mei he tafaʻaki ko ē ki kolo. Monifoti he tafaʻaki ko ē ki ʻuta. Tolopu kick off ʻa e Houmeleʻeia. Tolopu māʻolunga mai, haʻu tō pulu mai ki he mita ʻe 10. Maʻu ʻi he kapakau ko eni ʻa Monifoti he taimi ni. Maʻu mai ki ai e tēkolo. Mono ki loto ki heʻenau kau fōueti. Tautuaʻa. Fakatokolahi mai ki ai pea mo e leʻo kolo. Pasi ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Hangē ʻoku kiʻi ʻatā he taimi ni ʻenau laku. Laku ki tuʻa, ke senitā ki tuʻa. Tuku atu, toe pē kapakau ki tuʻa. Pasi atu kuo ʻosi vave ʻaupito pē ʻa ofi atu e tifeni ko ia ʻa e timi ʻa Houmeleʻeia. Puke ai pē ai he mita 22, tafaʻaki ko ē ki kō. Kei maʻu pē he taimi ni ʻe Monifoti. Tuku mai he taimi ni ʻenau haafe. Haʻu ki he tautuaʻa he taimi ni ki tuʻa. Fesi. Seke he taimi ni tuku mai. Toe feinga ke foki ki loto. Ka kuo puke tuʻu mai pē ai. Tuku hifo ai ki loto he mita 22. Tuku mai ki tuʻa ki he kapakau ko ena Monifoti tafaʻaki ko eni. ʻA ʻene kiʻi feinga saiti. ʻOsi ʻaofi lelei mai pē ia. Pasi mai ki mui. Maʻu he taimi ni ʻe Houmeleʻeia. Tuku mai ki mui. Ki heʻenau kau fōueti he taimi ni. Haʻu. Toe pē nai toko taha, toko ua. Nau kei lele pē. Pasi mai ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko eni. Feinga ke na kiʻi toho toko ua pē. ʻIkai ke lava. Tuku hifo ki lalo. Feinga ʻo ʻosi ʻi ai e tautea he taimi ni e timi ʻa Houmeleʻeia. ʻOsi ʻi ai ʻenau tautea ko e taaʻi e pulu. Mālie vaʻinga. Mālie, mālie. Mālie tatau ʻo timi, maʻopoʻopo ʻaupito e vaʻinga. Tuku mai ki lalo, ko e pulu ʻa e Houmeleʻeia. ʻOmai foki tepiʻi pē ia. Tepiʻi pē ia taha hono kau fōueti, tuku atu ki loto. ʻAlu e laku ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Sekeni eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Maʻu atu ki he tau hoa ko ē ʻa Monifoti. Ofi atu ki heʻenau mita 22 ko ē ʻa Monifoti he taimi ni. Toe foki mai pasi ia ki loto ʻa e Houmeleʻeia. Haʻu ki he mita ʻe 10. Takai mai. Tau hoa mai Monifoti he taimi ni. ʻAsi mai pulu he tafaʻaki ko ē ʻa Monifoti. Toʻo hake ia ʻe heʻenau kau tautuaʻa. ʻAsi atu ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Kei maʻu pē Monifoti, ko ʻenau kapiteni ʻenau ki ai e pulu. Toe mole mai pulu ki Houmeleʻeia, taimi ni ʻi he laini hāfoi. Toʻo atu ʻenau sekeni. Tuku ki he kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻOsi vave taau pē ia e kapakau ko ē ʻa Monifoti ai ka ʻoku teʻeki ai ke ne maʻu lelei e pulu. ʻO toe homo e pulu ʻo knock on. Ko ia ʻoku toe faingamālie eni ʻa e Monifoti ke nau sikalamu kinautolu ia. Mei honau veʻe mita 22 ʻi tuʻa pē honau mita 22. Lava ʻaupito pē ke ke maʻu ko e taha mano hoʻo text he TCC. ʻOku vaʻinga ʻi loto Teufaiva, ʻoku ke toe vaʻinga pē ko hoʻo telefoni, ke maʻu ai e Pulu ʻa Monifoti, lī ki loto, takai ki he tuʻa ko e sikalamu, tuku mai ki he tautuaʻa he mita 22. Fesi eni, ke ne kiʻi kalo. ʻUluaki, ua, maʻu e pulu, toʻo hake he sekeni, toe kakalo atu pē ko e vave ʻaupito hono tau hoaʻi. Tuku hifo ai ki lalo. Maʻu ia ʻe Faleloa, Houmeleʻeia ia, Faleloa. Meimei faʻo paasi ai ʻe Monifoti, kei maʻu pē he timi ko eni ʻa Houmeleʻeia, kapakau eni ʻoku ʻi ai, ʻa ʻene kiʻi feinga saiti. Leleʻi mai ka kuo taliʻi ai, ka kuo hiki atu e nima e fakamaau laine. ʻOku ʻauti. ʻA ia ʻoku ʻauti e vaʻe ko ia e kapakau ko ena ʻa e Houmeleʻeia. ʻE laine ʻauti ai ʻa e Montfort ʻi honau mita ʻe 22, ʻi loto honau mita ʻe 22. Laine ʻauti ai ʻa Montfort ai. Kei tauʻaki noa pē, teʻeki ai ke ʻi ai ha kai he vaʻinga ko eni. Tepiʻi hifo ia Montfort, ʻalu ki heʻenau tautoʻa, fesi ki tuʻa. Tolongi ai ki heʻene sekeni. ʻEne kiʻi kakalo, kakalo ki loto. Toe tafoki mai pē ʻo mono mai ki heʻene kapakau ka kuo homo e pulu ia, toe knock on ki muʻa, toʻo hake ia Homoleʻeia. Toʻo hake he kapiteni. ʻAlu, fute atu. Tolongi ki he kapakau ki tuʻa, tafaʻaki ko ē ki kō. Kolosi e kapakau ki he laine tataʻo, tataʻo. Tataʻo. Kuo aʻu e Homoleʻeia ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Fakahoko e ʻuluaki tataʻo ʻa Haʻapai, Homoleʻeia ia. 5 ki he 0. 5 ki he 0. Toe ʻa e ʻaka. Tokolahi mai pē ʻetau kau mamata ʻi Teufaiva, kapau ʻoku ke fie haʻu mai. Ngaahi vaʻinga mālie ʻaupito eni ʻi Teufaiva. Ngaahi vaʻinga mālie ʻaupito kapau ke aʻu mai ki ai he taimi ni. ʻA e foʻi tolopu māʻolunga ka ʻikai ke hū ia. ʻIa, ko ʻene tuʻu ia e kai 5 ʻa Faleloa. 5 ki he 0 ʻa Montfort. Vaʻinga mālie ia mo timi foʻou. Foki mai ki he laine halfway. ʻI hono poupouʻi mo teke talēniti ʻetau fānau. Mālō. Foki mai ki he laine halfway ke tolopu kick off mei ai ʻa e Homoleʻeia. Pea ua, fika 9. ʻO, tolopu hangatonu mai pē ia ki he, hangē kiate au naʻe kiʻi ʻova e kau lele pulu, ē. Kiʻi ʻova e kau, pau pē ke tepi mei loto mei he maaka Montfort. ʻE. ʻOia, loto halfway, tolopu mei, tepi mei ʻa Montfort he taimi ni. Kuo lava mai foki e timi ʻa Haʻapai he. ʻAlu atu ki he tafaʻaki ko ē ki kō ki heʻenau sekeni mei kō, senitā, ʻalu ki he kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻIkai pē ke ʻi ai ha fakamali, vave ʻaupito pē hono ʻaofi atu he tifeni ko ia Homoleʻeia ia. ʻA e ʻateki ka kuo maʻu he taimi ni ʻe Faleloa ia, Homoleʻeia pulu he taimi ni, mono mai ki mui. ʻAlu atu he taimi ni mo ʻenau kau fōueti. Toe pasi hangatonu mai ki mui, ʻikai ke ʻi ai ha taha, teka mai pulu ki he 22, toʻo hake ia ai. Homoleʻeia, tolongi fakalaka ki he kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Hangē ʻoku nau tolotolo lōloa holo pē pulu. ʻA e kiʻi ʻaka fakatō mai ki heʻene kapakau ko eni ka nau taufetuli ki ai. Feinga ke piki he kapakau Montfort, ʻikai. Montfort eni toʻo heʻenau kapakau. Feinga ke ne vilo mai ka kuo homo e pulu. Maʻu lelei pē mo e Homoleʻeia. Toe aʻu pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Toe tataʻo fika 2 pē mo e ifi atu e taimi he mālōlō. Ka kuo toe loto kolo ai e Homoleʻeia ia. ʻAlu hake kai ʻo 10 ki he 0, 10 ki he 0, teʻeki ai ke lau ki ai pē mo e ʻaka. ʻAka loto kolo eni kiʻi tolopu ofi pē. Hono tolopu ʻo hū. ʻIa, ʻoku ʻunu hake kai ʻo 12, ē? 12 ki he 0, ko e tuʻu ia kai mālōlō eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni ʻo e vaʻinga ko eni. Vaʻinga hoko ko Toloa ia pea mo Haʻakame. Pea ʻosi ʻa Toloa pea mo Haʻakame, ʻoku toe vilo mai e vaʻinga ʻetau fānau fefine, toa ko Maʻafu pea mo Havelu, Vainī mo e Fuekafa, Haʻapai pea mo e Sia ko Veiongo. Ko ʻetau ngaahi vaʻinga ia hokohoko atu, kātaki mou mateuteu mai ki ai, ki heʻetau ngaahi vaʻinga hoko. Toloa pea mo Haʻakame, pea hoko mai ʻetau fānau fefine, toa ko Maʻafu mo Havelu, Vainī mo e Fuekafa, Haʻapai mo e Sia ko Veiongo. Pea toki hoko atu ai ʻa Holonga pea mo e Pāpeliane, Lōtolu pea mo Tofoa, Fasi Loʻatā pea mo Vainī. Ko e ngaahi hokohoko ia ʻetau ngaahi vaʻinga ʻi he pongipongi ni. Kole mou fakavavevave mai pē. Ko e ifi atu eni ʻetau taimi ʻatautolu ia. Ifi atu eni ʻetau taimi ko e tuʻu ena konga hono ua hili e mālōlō ko eni. ʻI taki e timi Homoleʻeia ko e 12 ki he 0, ē. Pea fakamālō heni ki he kōmiti ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa. Pehē foki he ngaahi kautaha ʻoku nau poupou mai ki he, Fakamālō makehe atu kia Sekona Peleni mei ʻAmelika. Ne ʻofa mai ʻaki e paʻanga 500, ko e poupou pē mo tokoni mai ki he 1000 kuo foaki ʻe ʻElina Lomu ki he veesi lauloto. Mālō ʻaupito e tokoni. Tolopu mai, toʻo atu ʻe Hamaleʻia he taimi ni vahaʻa laine 10 mo e 22, tuku mai ki mui ki heʻenau leʻo kolo. Takai mai ki he tafaʻaki ko eni, tolongi mai ki he kapakau ki he tafaʻaki ko eni, maʻu lelei pē kapakau nau toho he taimi ni. Kapakau eni Hamaleʻia, ʻoua. Lele, lele, aʻu ki he mita 22, kei lele pē. ʻAlu ai pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻAlu ki he loto kolo, ʻosi hiki atu e nima fakamaau laine he taimi ni mei tuʻa. Naʻe kiʻi malaki mai masiʻi ia laʻi musie hinehina. Ka ko e mālie ʻaupito hono kiʻi takai ʻi he kapakau ʻe Hamaleʻia ia. ʻA e kapakau ko ena Montfort, ē. Ka ko e pango pē naʻe kiʻi siʻisiʻi e malaʻe. Fakamanatu atu pē kau fetongi, muʻa mai heni. Kae kehe, ʻe laine ʻauti ai ʻa Montfort ia. Laine ʻauti ko eni mita nai pē ʻe 10 mei he laine tataʻo. Tepiʻi foʻi ʻe Montfort kae kehe maʻu lelei, ʻio toʻo hake pē fesi taimi ni. Tuku mai ki mui ki heʻene haafe. Toe vilo atu pē ki loto. Ka kuo ʻosi ʻaofi atu e tēkolo, tēkolo atu ki he loto laine tataʻo, ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻe Hamaleʻia ko e tali māʻolunga. Naʻa nau meimei sikalamu mita 5 ka ko e foʻi māʻolunga e foʻi tali. Toe faingamālie pē ʻa Montfort ia ke nau tautea, ko ʻenau tautea. Mākaʻi mai pē ia mei he fesi mei he laine tataʻo, tukuʻi hake ki mui, kae ʻikai ke ʻauti e foʻi ʻaka. Toe pulu mafua ke toe toʻo pē ia he kapakau ko ena Montfort, tuli pulu mai. Mālie ʻaupito. Ofi mai ki honau laine mita 10 pē, tafaʻaki ko ē malaʻe. Toʻo mai he taimi ni ʻenau haafe, kei fakapapae mai pē. Feinga ke paasi, ʻikai ke paasi, ʻano taliʻi fefekaʻi atu ia. Tuku hifo ai ki lalo. Kei maʻu pē Montfort he taimi ni, haʻu mo ʻenau kau fōueti. Tuku mai ki lalo, ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa e Hamaleʻia ko e ʻofisaiti. Tepi vave pē ʻa Montfort. ʻUnu mai pē ki muʻa. Tēkolo pē mo ʻunu mai, teʻeki ai ke mita 10 ki mui. Kei ʻi ai pē faingamālie ʻo Montfort he taimi ni ki heʻenau tautea. Ko ia, toe ʻunu mai pē tautea. Koeʻuhi ko e ʻikai ke nau mita 10 ko ia ʻa Hamaleʻia. Aʻu mai eni ki he mita 10 pē ko ia ʻa Hamaleʻia. Tepi ai Montfort he taimi ni ʻenau. ʻA e kiʻi ʻaka fakatō mai ki heʻene kapakau ko eni ʻikai ke ne maʻu ʻe ia. Maʻu ia ʻe Hamaleʻia. Paasi mai ki mui ʻikai ke maʻu ha taha. Feinga ke sokaʻi, kae ʻikai ke maʻu lelei. ʻIkai pē ke maʻu lelei ha taha e pulu, lahi knock on. ʻUluaki knock on, ko e timi ko ia ʻa Hamaleʻia. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi fetongi ki loto. ʻI ai mo e ngaahi fetongi ki loto. ʻI ai e fakamālō heni ki he talafekau lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia, e ʻōfisi e talafekau lahi ʻa ʻAositelēlia, ko e CC Plumbing Solutions, ko e EM Jones, ko e Five Star Company Limited, Kolomotuʻa Women's Council, ko e Little Italy, Liutai Enterprises, Matalupe Company Limited, ko e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ko e National Pacific Insurance, Pacific Energy, ko Simote Yummy Treats, Talitha Project, TCC, Tonga Cable Limited, ko e Tonga Development Bank, Waste Authority, pea mo e WCCC. Vaʻinga he taimi ni ko e laine halfway ia he taimi ni, ka ko e meimei faingamālie kapakau ko ia ʻa e Hamaleʻia. Mei heʻene foʻi lele mālie naʻe takai ki tuʻa. Ka naʻe tēkoloʻi ia homo e pulu mei hono nima ʻo knock on. Ko ia, ko e sikalamu ia ʻa e Montfort, ē? Sikalamu ʻa Montfort he veʻe laine halfway, honau tafaʻaki pē. Tafaʻaki halfway pē ʻa Montfort. Fakamanatu atu pē muʻa ki he ngaahi timi, hiki mai hoʻomou team list. Hiki mai mo e fika ko e falani e tamasiʻi. Tekelele ʻa e sikalamu ʻa e Hamaleʻia. Tuku mai nautolu e vaʻinga he taimi ni ke nau tautea, haʻu ke nau senitā ki tuʻa. Kapakau eni ʻoku toe atu mei tuʻa tafaʻaki ko eni. Tō pulu mafua mai pea ne toe toʻo hake pē pulu. Tuku hifo ai ki lalo, kei maʻu pē taimi ni ʻe Homaleʻe ia. Toʻo mai ʻe Tami Hafe ʻo takai mai ki he tafaʻaki Palenisaiti ko eni, ka ko e meʻa ʻoku hiki ki ai e fakamaau mei he tafaʻaki ko eni. Ka ʻoku kei ʻalu pē vaʻinga ia. Kei ʻalu pē vaʻinga, teʻeki ke fakatokangaʻi mai he fakamaau ʻi loto. ʻAlu aʻu ki he kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Takai ki kō. Takai toe pē tokotaha mei mui. Kei lele pē. Kei lele pē. ʻO aʻu ki he loto laini tataʻo he taimi ni ko e toe pē ke aʻu mai ʻo tataʻo. Toe ʻunu mai pē ki he loto kolo ʻo tataʻo. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku tokanga ki ai e fakamaau ko e tafaʻaki ko eni. ʻE kiʻi taʻofi e taimi kae vakaiʻi mai e meʻa ko eni ʻoku tokanga ki ai e fakamaau laini tafaʻaki ko eni ki he grandstand. Pe ʻe kaunga ki he tataʻo. Hangē kiate au ʻe te nau foki mai ki he tafaʻaki ko eni. Toe kaniseli e tataʻo ko ia. Toe kaniseli e foʻi tataʻo. ʻO tauteaʻi ai ʻa e Homeleʻe ia ia. Ko e tali māʻolunga. Fakaʻamu atu ki he ongo timi hoko. Meimei toe tānaki e poini Homeleʻe ia ka ko eni ʻoku toe tuʻu maʻu pē honau poini ko ʻenau foʻi tali māʻolunga ko ē. Tepi he taimi ni ʻa Montfort ia mei honau mita 10. ʻAlu ki loto ki heʻenau tautuaʻa. Teuteu mai ki he vaʻinga hoko. Tuku ai ki tuʻa, ʻikai ke maʻu lelei heʻenau kapakau, kae kolosi hake kapakau ia ʻa e Homeleʻe ia, toʻo ia e pulu. Toe knock on pē. Toe knock on pē Homeleʻe ia heʻenau foʻi faingamālie ko ia, toe mole heʻenau faingamālie. Ka ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ē. Tau ʻunuʻunu atu pē tautolu ki he tātāʻi e taimi he konga hono ua ʻo e vaʻinga ko eni, kei taki pē foki ʻa e timi ko ē ʻa Faleloa. Homeleʻe ia, ko e 12 ki he 0. Kei noa pē timi ko ia ʻa Montfort. Ka ko e sikalamu eni ʻa Montfort ʻi honau, ko e ifi e taimi mei tuʻa. Montfort, toʻo mai hafe e taimi ni, pulu fakaʻosi eni. Takai mai ki loto, lī mai ki heʻene toenga ko ē ʻenau tautuaʻa. Paʻapasi mai, toe takai mai pē hafe, fakatokolahi mai. Hangatonu ki loto, kei muimui mai pē kau fōueti mo e kau tautuaʻa. Montfort eni ʻoku nau kei maʻu pē pulu honau mita 10, tēkoloʻi. Tuku ai ki lalo. Hangē kiate au kuo mole pulu he taimi ni ʻo knock on, ʻikai, toe foki pē ki Montfort. ʻAlu e paasi ki he kapakau ki tuʻa ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Puke tuʻu ai, tuku ki lalo. Kei Montfort pē. Tuku mai ki honau mita ʻe 10 pē eni. Mita 10 pē eni ʻo Montfort, ko e ʻaho fepaki e ongo tama ē kae tuku e pulu ʻi lalo. ʻAi e paasi. Faʻo paasi Homeleʻe ia. Tā ko hono toki silaʻi ʻona ena. Hangatonu ki he loto kolo ʻo tataʻo. Naʻe ʻikai ke fiemālie Homeleʻe ia naʻa nau ʻi ai e timi ko ē ʻa Montfort. Naʻa nau kiʻi feinga pē te nau ʻi ai ha faingamālie. Ka ko e toe faingamālie e timi ʻa Homeleʻe ia, nau toe aʻu nautolu ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo, ʻalu hake pē kai ʻo 17, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. 17 ki he 0. Tolopuʻi ʻo hū. ʻAlu hake kai ʻo 19 ki he 0. Tuʻu ia e kai ia. 19 ki he 0. Mālō he timi ko ia ʻa e Homeleʻe ia mei Faleloa. Vela Faleloa. Mālō, mālō ʻaupito Toloa. Hoko mai, koeʻuhi ko ʻetau tulituli pē taimi, Haʻakame. Toloa eni ʻoku tau hoko ki ai pea mo e Haʻakame Broncos Junior. Ko e Broncos Junior eni e timi fika kalasi ua ko ia ʻa Haʻakame. Ko ʻenau timi ʻuluaki ko e Broncos ʻuluaki, kae Broncos Junior eni, vaʻinga ko e taimi ni, ē. Naʻa vaʻinga naua mo e timi ko ia Toloa, Toloa Old Boys. Ko ʻene lava pē vaʻinga ko eni, te tau hoko atu leva ki he vaʻinga ʻa e ngaahi timi fefine, kātaki, teuteu mai e Toa ko Maʻafu, vaʻinga ʻe mo Havelu, Vaini mo Fuekafa, pehē foki Haʻapai. Kick off atu ʻa e Broncos Junior mei he halfway mei he tafaʻaki ko ē ki ʻuta. Tuku atu e pulu, kapakau ena Toloa eni, ʻoku ne toʻo mai pulu mei he tafaʻaki ko eni ki he grandstand. Lele mai, taliʻi he toko ua, tuku ki lalo. Feinga ke ruck mai pulu ki mui e Toloa. Tuku ki heʻenau tautuaʻa. Tolongi falake kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Ka ko e pē fakamaau naʻe kiʻi paasi muʻa e foʻi paasi ko ia. Naʻe kiʻi paasi muʻa e foʻi paasi ko ia, ko ia toe fakafoki pē. ʻI ai e faingamālie ia ʻo e timi ko ia ʻa e Broncos Junior, Haʻakame, ke nau sikalamu nautolu ia. Lima Haʻakame taimi ni, ʻomai mai ke nau senitā ki he tafaʻaki ko eni, saiti ki loto. Kamata hao he tēkolo ʻe taha, taliʻi homo e pulu ki ʻolunga ʻo knock on, ē. Pea mo e kiʻi paasi muʻa. Toe hao meimei aʻu ai ʻa Haʻakame ki he laini tataʻo. Ka koeʻuhi ko e toe foʻi paasi muʻa ko ia, toe mole ʻenau faingamālie. Pulu ia ʻa Toloa. Pulu ia ʻa Toloa. Mei honau mita ʻe 10 pe ko honau laini tataʻo. ʻOsi hū e ongo fōueti. Lī ki loto e pulu. Toe ʻasi mai e pulu he tafaʻaki ko eni Haʻakame. Takai mai ki he tafaʻaki blindside he taimi ni mo ʻenau haafe. Hangatonu atu. Tēkolo ʻuluaki. Tēkolo ua. ʻE aʻu ki he laini tataʻo. Iop. Kae pehē fakamaau ʻikai. Naʻe homo e pulu ia. Homo e pulu. ʻEnau ʻunu mai nautolu ia ʻo sikalamu ʻa Toloa ia. Sikalamu ʻa Toloa honau mita ʻe 5 pē. Sikalamu ʻa Toloa honau mita ʻe 5 pē. Tautea free kick, ko e teke ʻa Haʻakame, teke lī e pulu. Tepi vave pē ʻa Toloa he taimi ni. ʻAlu ki he tautoʻa ki tuʻa. Tēkoloʻi atu ʻi loto pē mita 22 pē, tuku ai ki lalo. Toloa, kei maʻu pē pulu he taimi ni. ʻAlu ki heʻenau tautoʻa ki tuʻa. Tafaʻaki ki kō, tolongi ʻo aʻu ki he kapakau ki kō. Toe foki mai ki loto kapakau ia, paasi mai ki mui ki heʻene leʻo kolo. Mate mai mo ia. Kei Toloa pē he taimi ni, haʻu e tautoʻa he taimi ni tafaʻaki ko eni. Kakalo mai. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau ki he tafaʻaki ko eni, feinga ke takai e kapakau ki tuʻa. Hao he tokotaha. Teke hao he tokoua. Tuku atu ki he kapakau ʻe taha he taimi ni. Fakatokolahi mai kapakau toʻohema. Ko e hangatonu ai pē ki he loto kolo ʻo tataʻo. ʻUluaki fakaava ia laini tataʻo ia ʻe Toloa mei heʻenau kapakau. Toe ʻa e ʻaka. Toe fai pē he kapakau ʻo hū. ʻA ia ko e fuofua poini ia ʻoku fotu ʻe Toloa ko e 7 ki he 0, ē? 7 ʻa